The peon become the leader. But before the magic, I was talking to the preacher. Hello. No secrets, I was battling my demons. When I was down And welcome back bad, to they the didn't channel. wanna give me features. Back מיין נאמען איז against the Vicky. wall, no Adidas. און איך מאך Stress live reviews. Used to have no fever. My girl said she wanna leave, but I'm not a Mostly אויף Yiddish. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider. געב א hit the like button, ס'גייט א לאנגע, ריזיגע וועג. Really appreciate it. Moishi 299. Hello and welcome. וויאזוי געווען דיין טאג? How was you? So, איך וויל מאכן דא א review אויף מי אדיר פון מאטי שטיינמעץ. ס'זאגט ס'האט 23,000 views in 4 days. וואס איז מיט די music? לאמיר זען צו מ'קען chillן. מיר זען אויב מ'וויל. אונז זעמיר זינגען, and we do a killing. זילבער איז 92. Personal vendetta קעגן דעם זילבער. But, יא. דאס געבט מיר א פאר מינוט ביז מען פאנגט אן. ס'וועט נישט זיין לאנג. דאס איז פליען א וואסער phone. If you know what I'm saying. בין איך schon. The largest aluminum refinery in America is not open, is now open, זאגט ער. און זעהן מיר די הארצלעך. Breaking, Verizon is experiencing a mass outage through over half of the United States. איינער האט טאקע געזאגט אז זיין phone ארבעט נישט. But מיין phone ארבעט א מחיה. So not sure. און זעען מיר די הארצלעך. All the way from the right. איך ווייס נישט וועלכע song מי אדיר איז, but עס sound מיר ווי אזא חופה song, so די די vibe אריינצופארן צו אזא song actually makes sense. אז איך האב שוין דא, and you don't mind hitting the like button. ס'גייט א לאנגע וועג. היינט איז מער אזא שטילע נאכט, you know, keeping it slow, keeping it quiet, as they say. In 2020, Tyson Steele survived 23 days in the sub-zero temperatures in rural Alaska after his house burned down. He built himself himself a snow cave to sleep in the first few nights before using a strand, strand, scraped timber to build a makeshift shelter around the still burning stove. Oh wow. So much some some crazy survival uh, stories. Now דאס איז א גוטע site צו זען, א רגע. Masonry work. כ'וויל watchן די Nick Shirley exposing billion dollar fraud scandal number 2. קודם וויל איך watchן מי אדיר. פון Moti Steinmetz. אין Moti Steinmetz פאר מיר, it, it's like uh, certain times האב איך אים ליב, and certain times he's not for me, you know, depending on the depending on the moment, depending וויאזוי מען פילט. ווען איך יאג מיך נישט, איז 7:15. פארט עס דורך אין א second. ווייל ווען מען ווארט ס'זאל ווערן 7:15, נעמט עס 2 וואכן. דאס איז וואס קפיצת הדרך מיינט in a sense. אז דער וועג דארף נישט נעמען שנעלער, עס דארף נאר פילן ווי עס נעמט שנעלער. איז עס שוין שנעלער. Moshe Z8 U8Y. Hello and, hello and welcome. And you're back. How are you? What's going on? Shia. Shia Muller. Hello and welcome. It has been a minute, Shia. Breaking: two Chinese planes flying into Iran. Mahan Air flies from Guangzhou and heading to Tehran. As entire region clears airspace. I guess זיי גייען אויפפיקן. וויאזוי הייסט דער flight radar? Hold on. Good, let's make sure that you get 10,000 subscribers. I'm subscribed. Nice, thank you, Mashi. אסאך מאל איז עס, איך האב מיך שוין אויסגעלערנט, ס'איז נישט די number. ס'איז נישט די number, ס'איז נישט די 10,000 that makes a difference. איך וועל עס רעדן פון דער דרויסנדיגע וועלט. ס'איז דא channels, וואס האבן 5 million subscribers. אין דער דרויסנדיגע וועלט מיין איך אין דער נישט אידישע situation. And נאכדעם איז דא א channel, וואס האט נאר 200,000, but די 200,000 איז אסאך שטערקער. פארוואס? Because זענען מער, מען רופט עס loyal fans, you know what I mean? So, ס'איז נישט די 10,000, וואס מען גייט פאר. מען גייט פאר מער sustainability. Okay, Iran איז ליידיג. Besides פאר דאס איז דער flight. און דאס איז דער צווייטע. קוק, און דער גאנצע airspace איז אפגעהאקט. Besides די צוויי planes. זיי גייען מסתם גיין, זיי פיקן מסתם אויף די leader מיט די זאכן. Depending וויאזוי זיי פילן. Meaning, the state of Iran. זיי האבן מסתם גוטע connections מיט China, so. Taxi, one person. דו קענסט זען, פון וואו ס'קומט. ס'איז געקומען פון China. און ער איז געקומען אויף א ביסל ווייט. זעלבע זאך. Okay. זיי גייען land ן somewhere. לאמיר זען, וואס געשעט. Let's see what happens. אונז זענען 2 מינוט אוועק. אה, לאמיר אונז אין דער רגע, light דא, רגע. די צוויי חברה, ווי הויך זענען זיי יעצט? זענען א שעה און 15 א שעה און 15 מינוט אוועק פון זייער target. זיי זענען 21,000, it is 21,000 feet. And it is, שוין דאס מאכט א חילוק, you know what I'm saying? Everybody like, oh, thank you. דאס פארט 18,000 feet. Something big is happening. Yeah, could be, could be. Could be as the leaders are getting out. The גרויסע leaders are getting out. און דעמאלט זעט מען, ווער ס'האט עכטע connections און ווער נישט. You know? מען לאזט דיך איבער, מען לאזט דיך איבער אויפן field. ווייסטו, ווי דו שטייסט. Cruised אוועק. ער פארט. Alright, it's something about 7:15. And איך וויל היינט review'en. Trump wouldn't be able to catch him. מען דארף נישט מאכן די זעלבע trick נאכאמאל. צו כאפן נאך א leader is different. ווייל מען טאר נישט כאפן קיין leader. Maduro happens to be רוב וועלט, געזאגט האט נישט געוואונען די זאך, so זיין election. Hold on. So, אונז גיימיר דא watch'ן 4 days ago, 23,000 views, Mati Steinmetz, ס'א single, מי אדיר. And there's a live performance, so let's get into it. Nothing is nice ווען מען שפילט music אינדרויסן און מען זעט די ווינט אריבערפארן, like פון די jackets און די פיאות. מי אדיר על הכל מי בוריך על הכל מי דודוי על הכל מי דוגילה על הכל מי אדיר על הכל מי בוריך על הכל מי דודוי על הכל מי דוגיל על הכל יבוראי es chusom יבוראי es הקבלו יבוראי es ס'האט אזא ראש השנה יום כיפור feel. חוסם ויסקלו יבוראי es חוסם יבוראי es הקבלו יבוראי es חוסם ויסקלו. ס'האט אויסגעקוקט ווי ער איז א ביסל צעמישט. Eli. איך מיין Mati. קוק. ער גייט אן ביי די corner פון די screen. ווער געגאנגען, אדער? I wonder what that was. זייער שיין די נשמה band, I like. זייער deep. Wow, דאס איז דער ניגון. דאס איז דער ניגון פון Mati. Beautiful. ס'איז נישט אזוי ווי ער זינגט דארט. ער זינגט פאר זיך. אזוי פילט עס. Okay. איך דארף עס rate ן, דער ניגון. ער לייגט עס אראפ זייער שיין, but the song doesn't feel like something. Doesn't feel like, it's like not getting there. It's a beautiful song. This is beautiful ווי ער לייגט עס אראפ. But again, ווען ס'קומט צו music, און rate ן די אלע זאכן, האט עס נישט מיט די moment ווי מען שטייט אן, ווי מען איז, וויאזוי מען פילט, וויאזוי דער טאג איז געווען. האב איך שוין געהאט, אמאל מיט ניגונים, וואס איך האב נישט ליב געהאט, ווען איך האב עס reviewed. שפעטער I came around and it was nice. But this is definitely good. This is a 7, 7.5. Just דער ניגון. פילט ווי מ'האט גענומען א הערליכע tune און מ'האט סתם אריינגעווארפן ווערטער. Or פארקערט, like מ'האט געמוזט ניצן די ווערטער. וואס א חופה און מ'מוז or something like that. Something to that effect. נישט שלעכט. For a live event it is, it is eigen. I must say. All right. און מיר זעען, וואס טוט זיך העכער איראן דא. שי זאגט אז מיט אין איראק, איז דא צוויי fighter jets אין איראק. איראק האט געהאט fighting in the last few days. ווי איז איראק? Where, what am I missing? Where is Iraq? There's this dance. Iraq, though. Well, קוק אן וואס א plane דארף ארומפארן versus פארן גראד. Meaning גראד. די וועלט איז רינדעכיג. 16 מינוט אוועק פון target. Wow, קוק אן. ליידיג. קוק וויפיל planes איז דא in general in the lift. קוק אן, United States. וויפיל planes דאס איז. און ווען איינער זאגט, oh, איך האב מורא צו פליען פון א plane. וויפיל planes יעצט איז דא אין דער לופט? In versus וויפיל פאלן? Not too many. Oh, this is a military plane. Interesting. Hold on. Hold on. פארט דא לעבן Antarctic? ווער איז דאס? Qantas? פארט פון Sydney צו Senator צו Sanatoga? קוק אן דעם קליינעם plane דא. Hey. ער מיר דא אין Alaska. Hello. Cool. Not gonna lie. Australia, New Zealand. וויפיל trained pilots איז דא? Ayatollah Khamenei will end up like Saddam. אנדערע צייטן, אנדערע צייטן. וויפיל planes פארן צו Hawaii? The Boeing Company הייבט זיך אויף און land צוריק אראפ דא. What an interesting flight. וואס מאכסטו מיט אזעלכע flights? קוק אין דער flight pattern. San Francisco צו Qualcomm. מסתם ליין איך עס נישט גוט. FedEx. Ah, there's a military. Cool. Here got a military jet. Not available, not available. A Hawker Hunter. Pshi. שנעלער פארט. 10,000 פיס. In climbing? No. עס קוקט אויס ווי ער איז 10,775. שטייט נישט קיין ground speed? Wow, קוק אן דער flight plan. An helicopter. Come on. Alright. און דאן, דאן ארומקוקן די וועלט דא. זעען מיר די הארצלעך אריינקומען. לאמיר גיין צו Nick Shirley, האט ארויסגעגעבן נאך א video, which I think is important to watch. Let's go. That does fraud. How come they said this building was closed? Do you guys know where Advanced Mobility is? Advanced Mobility? Yeah, we're looking for it. Never heard of it? They know we're shining the light on the fraud, and they have. And we're taking place they in the Federal The actor exposed how. So, די ווייסן נישט וועגן Nick Shirley. ער איז א YouTuber, וואס איז געגאנגען צו Minnesota און האט ארויסגעגעבן א video און עס האט גע reached איבער 120, 130 million views אויף X, formerly known as Twitter. און ער געטראפן א סאך fraud אין Minnesota, especially מיט learning centers. אזעלכע kindergartens און ער געט, I mean, קינדער centers, daycares and stuff like that. און ער claimt, און מען זעט אויף די video, ווי ער גייט צו פלעצער מיט איינעם Dave, וואס האט געמאכט די לעצטע 10 יאר research און investigated. אז דא זייער א סאך פלעצער, ווי זיי באקומען געלט, like 2 million, 3 million, 1 million, א האלבע million א יאר פון די government. און ס'איז נישט דא קיין קינדער, ס'איז נישט דא גארנישט. און ער האט אנגעהויבן אריינקוקן דערין, און ער האט געמאכט א video. און ס'ווערט uncovered נאך fraud on top of נאך fraud. און the media, CNN, they, the left media, so-called media, זאגט, אז ס'איז נישט אמת, ס'איז fabricated און ער איז א ליגנער, stuff like that. So, דאס איז די צווייטע video. און דאס איז the Quality Learning Center. ווען ער איז אנגעקומען דארט, דארף, technically וואלט געדארפט שטיין Learning Center. So, זיי האבן נישט געקענט אפילו spell ן דאס. And that's it. Over the daycares is only a small portion of the fraud taking place in Minnesota. In this video, I will take you into what has continued to allow this fraud to happen and connect all דער מענטש איז Dave. דער חברהמאן. ער איז the one וואס האט געטון די לעצטע 10 יאר or something. The all the investigation. dots for you, exposing all the fraud from strange connections of the business owners and the politicians who have Oh, Tim Walz and what's her name? פארגעסן די נאמען. openly admitted to the fraud on live ער איז דער TV. ער איז דער mayor. יענער איז געווען דער mayor. And to dive deep into the fraud, I met back up with the local David, who has been investigating this widespread fraud scandal for years. So here in Minnesota, you have daycare fraud, you have adult daycare fraud, you have healthcare fraud, and you even have more fraud. What's some of the fraud that's also taking place here inside of Minnesota? Well, what I think might be sort of the heart of the beast here is this transportation fraud. And what I mean by that is in Minnesota, we have something called non emergency אלעס גוטס. A good freaking evening for you as well. How you doing? What's גייט פאר? ווי איז געווען דיין טאג? medical for another transportation, check. NEMT. My research has shown that there are about 1,020 Wow, דאס זענען אלע companies וואס האבן געעפנט transport company, transportation צו קענען charge the government. such companies in Minnesota, Ellie, and more than hello and 90% welcome. of them Busy are getting on top? Somali owned. How are you? And so right here on the table, what do we have? All this information right here. So I have a number of companies that are local here in the Twin Cities, and this is just a fraction of the companies that are out there. What I found was that די זאך מיט די fraud איז, ס'איז דא פלעצער, וואס מען זאגט, okay, מען delivered 500 מענטשן, but זיי deliver ן נאר 300, 350, לאמיר זאגן. נישט, אז ער מאכט דאס okay, but איך קען זען, ווי ס'גייט. אין Minnesota האבן זיי טויזנטער, טויזנטער companies, און זיי transport ן נישט אמאל איין קינד אדער פינף. You know what I'm saying? Boss Nation. Hello and welcome. Yo, yo. How's it going? How was your day? Day was amazing. Just finished an hour of BJJ, ברוך השם. Nice. Us. Good for you, אלעס גוטס. The average, the national average for a non emergency medical transportation company is 20 vehicles per company. A lot of these companies, their address is an apartment, some are in a house, some are in a convenience What we catching? We weren't catching anything. Nick Shirley. איז געווען אין Minnesota און ער געכאפט דארט fraud. store, some of them in a vacant building. There's no signage, there's nobody there. And so why would there be And by the way, די מין investigations האבן אנגעהויבן עפענען אנדערע מענטשנ'ס קעפ און מאכן investigations אין אנדערע towns, אין אנדערע cities, אין אנדערע states. Although, איך דארף זאגן, just to see, דאס האט מען שוין reported in 2015, 2020, Project Veritas האט שוין ארויסגעגעבן א video פון דעם. There is a reason פארוואס האט עס יעצט גע hit mainstream media, meaning עס האט עס געמאכט גרויס. ס'קען זיין just by chance, like oopsie, ס'איז געווארן, פונקט יעצט האט עס געכאפט traction, אדער קען עס זיין manufactured, meaning די גניבה דארטן, but פארוואס? אזוי ווי ווען א magician ווייזט דיר די רעכטע האנט, right? ער ווייזט דיר די trick. אז דו קוקסט אויף די רעכטע האנט, you're gonna fall for the trick. קוקסט אויף די אנדערע האנט, זעסטו, וואס ער טוט. You know? ער try ט עס צו באהאלטן, but... You know what I mean? such a need for all these transportation companies here inside of Minnesota? So פארלוירן מיין train of thought there for a second. if you think of this transportation Oh, יא, איך האב גערעדט פון, פארוואס איז עס יעצט געווארן גרויס? So, אויב ס'איז געווארן גע pushed יעצט for a reason, something happened, דארף מען קוקן אויף די אנדערע זייט. נישט אז דאס געשעט נישט קיין גניבות, אבער פארוואס יעצט? How you doing? Penny. Hello and welcome. How was your day? Miss much time its video. Yeah, 7:15 האב איך עס reviewed. As the hub of the wheel. So childcare is a spoke, adult daycare is a Mastermind spoke, Pro. Autism is a spoke. Hello and welcome. How was The your day? interpreter services, which we can get into, that's another spoke. It all ties back to transportation. Why? Because those meals had to be, someone had to deliver those meals. Someone has to deliver the kid to autism. or say they did. So it all revolves around the transportation. And so when you're looking at this, you say, okay, well, let's just ס'איז 15 מינוט פון ווען איך גיי live. Be conservative. Let's go on the low side. Let's say there are only 800 Somali owned non emergency medical transportation companies in Minnesota. Well, again, the average is 20 vehicles per company. So that's 800 times 20. And the way these AM, NEMT companies are paid is if they bring someone to a doctor's appointment, whatever the case might be, or Costco or whatever they're wherever they're going. Because remember, it's non-emergency medical transportation. 16,000 vehicles. Well, we went to Costco because they have to eat or they'll die. So that's considered right. So it's almost impossible to figure out from the outside what exactly the payments are for each of these trips. But I have a pretty good idea. So when someone provides a transportation to a facility or a location, they're also paid for the time to sit there and wait for the appointment to end and then drive the person back. So they're paid three different ways. And the average is going to be $50 per trip. So it's going to the appointment is a trip, coming back trip. So that's $100 per round trip. So if you have 800 companies in Minnesota that are NEMT companies, they all own 20 vehicles and they're all making 10 trips a day and it's $50 per trip. So it's 800 times 20 times 16,000. 10 trips times $50 a trip. Do the math. And the reality is how many of these trips are being provided? Zero. They don't have to provide No green screen. No. Soon, soon. Soon, soon. Any. Why? Because when they are paid by the state of Minnesota, these companies go online and they fill out a form and it just says, okay, how many trips, how many miles. They submit that electronically to the state and boom, they get paid. Nobody bothers to check. They don't call the dentist. Did this kid show up? They don't do anything. As soon as that form is filed with the state of Minnesota, that payment goes out immediately. And so essentially, these transportation companies are what hold all of the fraud together because you have the daycare centers working with the transportation companies, the adult daycare centers working with the transportation companies, the healthcare companies working with the transportation companies. So it's just another way to bill and to also make it look like something's happening here inside of Minnesota. This is the belly of the beast. All of this fraud revolves around these transportation companies. All of it. This touches every part of fraud here in Minnesota. And today we're gonna go confront these people. We confronted them last time. There was no kids in any of the child care centers. And today, what do you expect to see? I think we're going to see some vehicles because, when I drive around the cities here, I see these Somalis driving, and mostly it's like a Plymouth Caravan or whatever. And there's never, ever, ever been a passenger. And in 7 years, I've never seen a passenger in any of these vehicles. I've followed some of them. They're going to Costco, they're going to Sam's Club, they're going to Walmart. The driver gets out, goes in there, loads up a shopping cart, comes in, puts it in the van, and off they go back to where they live. And now we're gonna go out and see what's happening with these transportation companies. And here's the other thing: Tim Walz and the Department of Human Service, you threw the people of Minnesota under the bus. Shame on you, and I'm coming for you. You heard it here first, David. ווי עס ארבעט איז, אז מען לייגט עס ארויס און דער computer נעמט ארויס anything וואס איז behind besides מיך, you know? All right, let's go. So where's the first location we're going to? The first location is a company called Safari Transportation, Cedar Avenue South in Minneapolis. And so what makes Safari Transportation Company an interesting transportation company? Well, the Allegedly fraudulent. Well, the thing about Safari is that they've been registered since 2015 with the state of Minnesota as operating vehicles. And again, the national average for a non emergency medical transportation company is 20 vehicles. So if they've got 20 vehicles and they're at 607 Cedar Avenue, I have no idea where there's parking. I'm parking them because there is no parking די מענטש האט געמאכט זיין research. Psh, גוט. Anywhere near this office. We've arrived to the transportation company. We're outside, and right ווי עס ארבעט איז, אז anything וואס איז behind the green screen גייט אוועק, you know? There we have a Loving Arms adult daycare. All the windows are completely boarded out right there. And there's supposed to be a transportation company registered right here. It's 617, but it's a liquor store. So the location here is 607 and also 617. These are two transportation companies. We're all on a אונז watch מיר Nick Shirley. Nick Shirley האט געבראכן א story פאריגע וואך. And פאריגע וואך, צוויי וואכן צוריק וועגן גניבה, fraudulent situations in Minnesota. די וועלט איז געגאנגען uproar, און דאס איז א צווייטע video. main road right now. Basically, he shared with the proved 1 hour beyond doubt of over 100 million. One guy in the camera. Now, and this is 607, and it is not a transportation company. It's actually a money transfer, but it's registered here. 607. This does not look like Safari Transportation. Where is the transportation company? I don't see any signs denoting that there's any transportation. It's all just looks like money wiring. But if you look at the Secretary of State's office, state of Minnesota, Safari Transportation, 607 Cedar Avenue, and it's been registered here since 2015. That was the original filing. So let's see if we can. We have the manager. Let's see if we can find Fod. Hello. How are you? We're looking for the transportation company. Safari Transportation? Looking for Safari Transportation. No, there's no Safari Transportation here. No Safari Transportation. Safari Transportation, Hey, sir. 607 Cedar Sir, Avenue. We're just looking for My cousin. Safari Transportation. 6 7. No. So, but this is registered for Safari Transportation know. That's the 607. address. Okay, we don't know. We're asking where Safari There's Transportation is. not, we don't know. Did you Okay, know so the Fuad business is Omar? not here. Don't record. Fuad Omar? Fuad Omar, We don't know. This, do you see this? What is this? Money transferring. That's it. Okay, Well, this is from registered. the state. This is fraud taking place. This is supposed to say, this is for Go Safari find out. Transportation. Go find out. Yeah, we did find out. This is fraud right here. Registered here This is since registered. 2015. 2015? Safari Transportation, state of Minnesota. 2015, well, oh yeah. Well, but it's registered now. This is current, just off the state of Minnesota I website said today. no, no, please. This is from today. I just printed this up. Penny. Thank you, Penny. Family B. איך ווארט אויף, איז ער געקומען? אדער אנדערע קענען עס נישט. AB Cats. Wow. Thank you, thank you, Penny. Appreciate you. Today, Fuad A. Omar. Go check it out. We're here. This is 607. Where's Safari For, oh, Okay, Transportation? there is no Safari, period. Okay, so it's a fraudulent Did you- business. Did you see Safari, anything here? Exactly. Did you see? Exactly. It's Did not you here. see it? It's a fraud. Did you see, sir? Huh? Don't- Okay, thank you. We're gonna go to the next Okay. address. See? All right, let's keep moving on. So 607, this is supposed to be Safari Transportation, no transportation company. And now we're going to 617, another transportation company. However, it is actually Cedar Riverside Liquor. Where is the transportation company? 617. 617 right Dreamline here. Transportation per the state of Minnesota is וויפיל געלט האבן זיי גע registered at געבילט? 617 Cedar Avenue South. And it's a liquor store. ווען זיי האבן ווען vans, וואס פארט ארום, וואלט מען זיי, וואלט מען זיי עכט נישט געכאפט. נאר ווייל ס'איז ליידיג. די חברה האבן נישט ארויסגעלייגט אפילו איין. Crazy. David, they aren't even trying to hide Thank you, Penny. that these Thank are you for transportation trying. companies. Where are the vans at? Should we ask? Penny, איך מיין, מ'האט זיך שוין אויסגעלערנט, ווי לאנג מען וויל איינער זאל באקומען, גייט יענער נישט באקומען. ווען מען געבט אויף, דעמאלטס. But thank you so much, Penny. Appreciate you. Ask? Let's go ask. Hey, we're looking for Dreamline Transportation. What's that? Jeff? Now we're in 617, Dreamline Transportation. No. Where is the transportation company? No, we don't have this. You one. ever heard of Safari Transportation? Safari, I know Safari, that money wiring, 607. The money wiring. Yeah. Okay, that's money wiring. Yeah. Safari We're looking for Transportation. Safari Maybe there. Transportation. וואס געבט זי, ער זאגט? דארט איז Safari. ס'איז אונטער יענע company. 607. They said they never That's- heard of it. I never. Safari company, the money wiring, they send money there. That's the 607. Oh, האט יעצט אויסגעזאגט דעם חבר דארט. Without even knowing it. So Safari gets the money and then they wire it out. Yeah, the money. That man just said that Safari is actually a money wiring company, so therefore they're receiving money and then wiring it somewhere underneath the name of a transportation We company. said to go here. Suite A right here. And then you have 617A right here, but this is reliable services, immigration, travel, and tax. I do not see a transportation company anywhere. Morning. Hey, we're hoping, we're hoping to find Dreamline Transportation. You ever heard of it? I've never heard of it. Ask next door. He said to ask here, that you would know. Ask next door. This is a mail, mailbox. It's not a call. So Dreamline Transportation could be nothing more than a mailbox. דאס איז וואס ס'איז. ס'איז א mailbox. 834. So it could be one of these mailboxes. Well, Okay, see you later. 607 Safari Transportation doesn't exist. It's actually a money wiring business. 617 Dreamline, inside of there, it's actually a liquor store. And then 617A is a place where there's a bunch of mailboxes and it says reliable ITT service. Okay, דא קען מען זאגן, אז אפשר די bills קומען אן צו א P.O. Box versus צו די פלאץ. Interesting פארוואס, but hey. How are you doing, man? Just want to ask you, Yes, sir. Oh, why are you sensationalizing the propaganda? What are we sensationalizing? To attack our community. What's your final objective? We're Are not attacking your community by any means. Are you making We're good money looking- from this? We're looking for fraud. No, I'm For not. instance, can you answer our question? Where's Safari Transportation Company 607? One second. It's not there. How And why don't much- you answer? How much money are Why don't you you answer the how much question? money Where's are you 617 making? Dreamline Security? How much money are you making? I make off money of- off of YouTube. That's how I make my money. Exactly. So you're making money off of sensationalizing. That Nein, nein. He's making money off making videos. אויב א video ווערט sensational, right? מאכט ער געלט. דא מאכן ענק עס sensational. my job and attacking is the Somali community. I'm not attacking you guys. We're asking. I'll tell you the fraud is reason why fraud, this is sir. happening. All right, let me David, tell you the reason why you're fraud is attacking fraud, us. correct? Yes. This has nothing to do with race. This is fraud. Is This is fraud. absolutely has to do with us being Muslim, No, it does גיט א מאך אפ דאס. not. all right, and us being from Africa. This is a constitutional argument. If you don't want us here, change the freedom of religion. Say, listen, we don't want Muslims in this country anymore. We're not saying No, that. no, no, no. We're not Because saying when, that. When I go Sir, onto we're your talking comments, about fraud. You're when talking. I, when I go onto your comments, My comments What aren't I see me. is people that say we do not want Muslims here. Okay, so וואס רעדט ער ער וועגן די comments? ער קען נישט control ן די comments. Kick every single Muslim in Minnesota out of Minnesota. That's a comment. You are listen. You That's not what I'm preparing. saying. You're preparing for the Somali community to meet to maybe be taken to concentration camps, just like How? the Japanese community. All How? right, you're sensationalizing. No, we're not. All right, Sir, something that answer can the listen. question. Where- that's something where that can, is the transportation something vehicle that can company? jeopardize Ask- answer the question. the safety and the protection This of the is Somali fraud. community. We're talking if about fraud, anything sir. happens to the Somali We're talking about community, listen, fraud. I'm not doing anything. I'm I not know. physically You're getting, touching you're her. getting very close. I'm not. I'm not physically You're touching getting her. very close. No, I'm not physically touching her. This is fraud. What We're you're talking about doing- fraud. What you're, you're, doing. You're what defending you're doing, fraud. What you're when I go defending into your fraud. comments, You're defending fraud. People who hate וואס איז ער busy מיט די comments? איז דא fraud אדער איז נישט דא fraud? Muslims Okay, want people us can- out אזוי דארף מען watch ן, ווען מען שרייט, oh, האט מיך פיינט, ווייל איך בין א איד. אזוי קוקט דאס אויס. מען נוצט דאס אלס א תירוץ. of here People can That's say what an they being want. I'm not Muslim censoring are anybody. using your material. Islamophobes Don't go use too your close. material. You're going too People who hate Islam use your material. close. Say Too to close. us, we don't want you here. Okay. Change the constitution. Okay, we But got guess you. what? Let me tell you something. Guess Say what? it. Say it. We're asking about You fraud. know you are you what We're you asking do, about fraud. You hate Muslims. I'm not saying I hate You Muslims. hate you We're know talking you about hate fraud. Muslims. We're talking Why about are you fraud. attacking us? This are we is the fraud. only community We're that talking- suffers because of fraud? We're talking about Are we fraud. ער האט almost געזאגט, אונז זענען די איינציגסטע community, וואס commit fraud. the only community that does fraud? Are we the only community that does this? This is about All fraud. right, but there's what 300 Somali This is providers fraud. in all of Minnesota. There's actually I'm not- 800. Don't touch Don't me. keep talking. Is there like- Don't go close. So- You speak English? Transportation companies. Don't go close. Your security doesn't even speak English. Listen, Yeah, let me tell you so something. see, this isn't a race L- issue, listen, listen, sir. listen, let me this tell is you about something. fraud. There, we have what 1,000 providers. Yeah, you guys have a. Even it's 2,000 providers. Okay, you sir. want to sacrifice the safety of Sir. 80,000 people We're not sacri- because of fucking 2,000 providers? That's enough. Are you fucking mad? enough. Are you stupid? I'm not stupid. You're stupid. You're Where's the transportation company? sensationalizing. What about if a mass Listen. shooting happens in Minnesota? It will be because of you. It will be because of you. Take him over. If any Somali gets אזוי קוקט דאס אויס, ווען מען רעדט פון heat, מען שרייט. hurt in Minnesota, it's because of Nick fucking Shirley. If This is- any Somali, this is about if fraud. one single Somali gets hurt, This is about fraud, it's because sir. of you. Sensationalize this, you son of a bitch. Sensationalize this. Wow, you're Get very the f- nice. Out of our neighborhood. Very nice. Get the f- out out of our Sir, neighborhood. can you Oh, so all of a sudden ווארפט ער אים ארויס אין the neighborhood. tell me where the Get the transportation f- out company of is? our neighborhood. We don't want you here. Get the f- out of here. Calm down, sir. Calm down, sir. אזוי קוקט עס אויס. אזוי קוקט עס אויס, ווען מען ווארפט איינעם ארויס. Get the f- out of here. Sir, this is You about want to fraud. sensationalize? You wanted clicks? You're You got clicks. sensationalizing yourself, You sir. wanted clicks? You're זעט, ער האט גוט געזאגט. ער sensationalized זיך himself יעצט. Meaning, ער וויל קענען האבן א conversation און גיין ווייטער. ער, ער מאכט די גאנצע זאך, ווערט מען stuck to the video. Watch מען עס. sensationalizing You got yourself. Long Island would handle this guy. קודם Long Island איז א גרויסע, איז א גרויסע מענטש. So it's a big difference. You wanted clicks? You wanted YouTube? Tell me where the You transportation wanted vehicle YouTube is. clicks? You got YouTube clicks. Now get the f- out of our community. Tell me where the Get the transportation f- out of our is. community. Tell me where the. You This is stupid, about racist fraud. motherfucker. This is Say I don't want This is Muslims about here. fraud. Say I don't want Muslims here. Say it. Say I'm I not- want to change the constitution. No, I don't and I wanna wanna change the freedom of Constitution. religion, and I don't want Muslim Somalis in Minnesota. Kick them out. I was born in this country. You have to take the passport away from me. Relax. That is what you are Sir, arguing for. we're not talking. Change the Constitution. This is about fraud. Thank you, sir. Appreciate it. Get the fuck out of our community. This is about fraud. Fuck out of our community. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Stupid fucking idiot. Tell me where the transportation company is then. Get the fuck out of here. Obviously, for this video, we had to get security because look at this now. All right, we're going. We're going. ער מסתם אין the fraud. ער drive ט א שיינע car. ער drive ט א שיינע car. ער איז most probably איינער פון די חברה וואס deposit checks. But there is no transportation company in there. Fraud. There were no transportation companies. No, none. This isn't about race. This isn't against religion. This is about fraud. We're fighting fraud here. We're not fighting a race. Well, and this is what happens when you put a spotlight on fraud. The people who are benefiting become extremely violent. Elon Musk האט געזאגט, אז ווען די stop עפעס, דער וואס שרייט, שרייט דער העכסטע, ער usually גנב'עט. And the Somalis are the most violent people I have Explain the story. א חודש צוריק or something like that. דער חברה-מאן, Nick Shirley, דער מיט די, מיט די gray sweatshirt, מיט David, דער מיט די, דער עלטערע מענטש. David, פאר די לעצטע 10, 15 יאר, מאכט ער investigations into the Somali fraud. וואס- ס'איז נישט Somali, מענטשן פון Somalia האבן געעפנט daycares מיט transportation vehicles, מיט די אלע זאכן. Adult care, child care. איז האבן געבילט the government. און זיי זענען געגאנגען investigate ן מיט א camera, ווייזן, אז ס'איז קיינמאל נישט אמת. און די video האט exploded. זיי באקומען עפעס 140, 130 million views. And this is number two, the video number two. So, ער איז צוריקגעגאנגען אין Minnesota. ever met in my whole life. Because he couldn't answer the question. Where was the transportation He company? wouldn't answer the question. All he did was make it about race and then issue threats. Gang 98. Hello and welcome. They cut out the baloney, they got the check of the wires. That. Offshore accounts, why bother with bosses and teachers? Exactly, exactly. Gang, how are you? How was your day? Neither business was there or operating, and giving a very conservative estimate based off of David's numbers and other numbers online, it's fair to say each business is operating with an average of 20 vehicles and with a much lower and generous rate of $25 per trip. And with 10 alleged trips a day, each business is pulling an estimate of $1.3 million in gross revenue. And with those two locations alone, there's over $2.6 million in estimated fraud. All right, we're going to the next location. What's interesting, Nick, is that one of the places we just visited, the 617 Cedar Avenue South, that's for Dreamline Transportation. That's the address listed with the state of Minnesota. But און דאס ווייזט אויך, אז די חברה פון Minnesota, the government פון Minnesota איז נישט אמאל געגאנגען check ן, די אלע זאכן. the place that we're going right now Gang 98, my day was good. Nice, nice. גוט צו הערן, שכוח פארן share. is going to have vans that say Dreamline Transportation on them, but they haven't moved in months and months. You'll see they're covered with snow. There will be no tire tracks. And so, why are they using this address? And all that was in there was a liquor store. And he told us to talk to the guy next door, and those were all just mailboxes. And then the guy next door said, "Go talk to him." I said, "We just talked to him." Obviously, the cover up, and you see how they all stick together, and it's this all in this the mouth. intimidation. And thank God we had the security יעדע community איז אזוי, יעדע community האט זיין געבינדן. we did there because that would have been bad. Now we're outside of this transportation vehicle company right here. Yeah, and so you can see these are the vans that say Dreamline. You can see the sticker on the window and the numbers on the rear. Okay, די sticker מיינט נישט גארנישט. None of these vehicles have moved in eight months. I've been taking timestamp, date stamp photos. All these vehicles are in the exact same spot they were 8 months ago. And look, there's no tire tracks, so they haven't moved. And this van as well, this is Dreamline. Dreamline was the location where we got chased out from the Somalis on 617 Cedar. And this is a vehicle from Dreamline that actually didn't even exist. It was a liquor store. And now it's here, and the vans haven't moved at all. Literally, no vans and no tire tracks anywhere. If these vans are being used to transport people, whether it be healthcare, childcare, there would be snow tracks. And there's one, two, three, four, five, six, seven, eight. He's so powerful. The question איז נאר, פארוואס האט עס יעצט exploded? פארוואס האט יעצט די מעשה exploded? Why now? איך בין אייביג suspicious ווען א מעשה גייט א explode. Especially the one was Veritas. Project Veritas האט שוין exposed און שוין געווען investigations and arrests. Very interesting. Nine, Why, פארוואס יעצט? Why now? 10, 11 vehicles here. No snow tracks anywhere. These vehicles are not being used, and these transportation companies are making lots of money. Meanwhile, there's actually nothing to show for it. Here's all of the vehicles right here. And the vehicles that are coming in and out, like this Toyota, it does not have anything to do with transportation company because there's no stickers on it and there's snow tracks. But the vehicles that are supposed to be used for transportation are literally locked in. Snow is building So די מענטשן on the left גייען זאגן, oh, דאס זענען נאר פינף cars, און נאך געקומען דא, זיי האבן 20 אנדערע. So, דאס ווארט צו ווערן אויף די mechanic. Icicles. קען קוקן בייד, מען קען קוקן ביידע זייטן אויף דעם עפעס צו No one's even came out to remove the snow off the window. These transportation vehicles are not moving. And then right here, David has more paperwork for Silver Mountain. And there's three different companies in the same address. So when we talk about how all these companies are intertwined, this is a perfect example of that. And this is why these transportation companies are so essential to the fraud in Minnesota, because they allow the fraud to be supported, as the majority of the fraud is from welfare programs like daycares, autism centers, and adult daycares, and healthcare services. They need to leave a paper trail to make it look like something is happening. Therefore, they use these transportation companies to create that paper trail by saying they are moving people from an adult daycare to a healthcare provider, for example, but they actually never provide the service at the healthcare provider. But that paper trail allows them to continue to bill the state for the money, and everyone gets paid. That's why this fraud is so deep and hard to dismantle, because quite literally everyone is involved. And it's all because the state of Minnesota never checks. All right, so this is actually the location for Silver Mountain Inc., LLC, and Co. Let's see if any. Yes, we're wondering where Silver Mountain. Silver Mountain? Silver Mountain. Oh, I don't know that. Where it is? It says 2722 Park Avenue. Where- Is Silver Mountain here? Silver Mountain. You don't have a permission to do that. Okay, You so were Silver Mountain does not exist. You were No, the name, doing. the I don't name's give a not, shit. the name's I not don't- Silver don't- Mountain, it's just Silver Mountain Don't ask Home me Healthcare. that. When you come All right. קוק, די חברה פאנגען אן ווערן hostile, because זיי ווייסן, זיי ווייסן, אז זיי זענען אויף צרות. So Sir, Silver well, Mountain? so This is Silver, not a way so that's Silver not Mountain the does not way to make a exist. business. You're making a 2722 business. Park You have Avenue. millions of people watching you. Silver You're making Mountain. business to Okay, 600 sir. people. 2722. You have millions of people watching right Yes. now. Where is Silver Mountain I don't Home know where Healthcare? Silver Mountain is. Okay, well, that's what we're But looking for. All right, we're me moving on. sitting there- So Silver Mountain does not exist. David, we're just simply asking for 3.9 million dollars. נישטא קיין office און נישטא גארנישט. Where is Silver Mountain Home I can't Healthcare? find any of these companies. I mean, this is shocking. Three companies are supposed to be in that building, and he's never heard of them. He doesn't know anything about them. And look, so they don't exist there. Right there, Somali Senior Center and Adult Day Services, a daycare right there. All these welfare companies are in the same location, but their businesses, that business didn't even exist. It's all fraud, all of it. So right there is a transportation company, no passenger, just a driver. How come you think when it comes time to take accountability for what's happening, or just to answer simple questions about the fraud, they can't answer? Well, I think their reaction tells you all you need to know. That the reaction is so violent. צו וועם, gang, צו וועם האבן זיי געמאכט complaints? What are you saying? That if I'm not there was following. no fraud going on, they would say, What are you talking about?" They would have a civil conversation, but they can't because they know we're shining the light on the fraud and they have no defense. So, in their mind, being loud and using profanity וואס איז די snowball effect פון דעם? Meaning, וואס נאך גייט ארויסקומען פון דעם? אנדערע מענטשן, states, אנדערע YouTubers, וואס גייען מאכן investigations. Is their only defense. Because I'm trying to give them the opportunity to say, where are the Basically, show proof of one hour beyond a oh, beyond the shadow of the live look of hundreds of millions. One guy with a camera, just suppose with the FBI with billions of budgets and every available resource. דאס איז וואס די FBI וויל נישט טרעפן. You know what I mean? ס'איז צו גרויס, ס'איז צו סאך, מ'דארף arrest ן צו סאך מענטשן. די גניבה פארט, FBI באדערט נישט אז מ'גנב'עט געלט, you know? Transportation companies. Where are the daycare? Where are the children? Where are the companies now? Yet they can't answer. And to this point, Nick, the transportation companies we've been to, we haven't seen a single vehicle at any of them. In fact, some don't even exist. We can't even find them. Going, and we're going to the addresses that are listed on the Secretary of State's website as their business address. This is a massive parking lot here. We're gonna go ask them where their vehicles are. They should not have any excuse as to why they don't have their vehicles here, other than if they are out driving right now. And what's the story behind this business? Well, this business is new as of March of 2024. He's creating a lot of hate on himself. Somebody's got to do it. Somebody's got to do it. Somebody he needs to open up that soda bottle. So דארף ארויסלאזן the gas פון די seltzer. Sally, hello and welcome. It's Mohammed Malim is How was your the day? Registered agent for 713 Minnehaha Avenue East. Me and David headed into this building. However, the owner was not there. We're here at the suite of Epimonia Transport LLC. There's actually not even a sign here. And anyone here? Looks like there's a guy over here. Let's see if we can talk to him really quick. Do you know about Epimonia Transport here? דא שטייט van. Hold on. So there Let's see if we can talk to him really quick. Do you Hold know on. about Epimonia Mad van שטייט דא אויבן. Transport here? So there was a transportation company here in 305 for a long time, even before I joined the building a few years ago. He's never really here. I've seen the office a couple times. There's barely anything in there but a couch. And then I see him maybe twice a month at if so. And there's no transport vehicles outside. Massive parking lot, I've but no never, transport. I've never seen one. I've been here for 3 years and I'm always here. I'm a workaholic. I'm just nonstop here, so I know everybody in the building. And this specific space here is probably the most sketchy out of any other business here. Everyone else is here. They're friendlier. It's he just pops in and out. And for instance, this guy Muhammad, he should have his business in 308. There should be transportation vehicles outside. There's nothing. That's weird that you say 308 because he's always been in 305 for the last 3 years. Wow, so he's even lying on his public records with the government. I would assume if he was to make and doing fraud, it makes sense to switch it up and throw people off track. It would be the first thing somebody would do, I would think. So since the fraud has started to be exposed, Muhammad $5.2 million. Phew. has left the scene. Nick Shirley is a YouTuber. And he exposed fraud and he got onto the national stage. And that guy just said, he confirmed that there was never even been transportation vehicles outside. So Muhammad has completely left the scene. He's nowhere to be found. And this parking lot, massive parking lot, actually never even had any transport vehicles, according to the guy who lived or had his office next to Muhammad. How quick do you think the fraud would dry out here in Minnesota if they were to cut out the transportation side of the fraud? I think it would have a massive effect, and that the signal that that would send would let people know the party's over. Because if me and you were to go to the doctor, we either have to find a family member, drive ourselves, or pay for an Uber. How can they even have this set up? Yeah, I tried to arrange a ride with one of these transportation Somali transportation companies. They said they were all ער גייט אנגעטון, ער גייט אנגעטון מיט א bulletproof vest. full. So now we're at 2833 13th Avenue South in Minneapolis, and there's supposed to be a non-emergency medical transportation company here called Advanced Mobility Incorporated. And what's interesting about this company is that state records show that it first registered with the state of Minnesota in 1999. And they have been in business for over 26 years. Yes, correct. So we're gonna go inside. Wow, just imagine וויפיל מ'האט שוין געגנב'עט in 26 years. They must have a lot of vehicles. So this is Advanced Mobility 2833, boarded up. All these windows are covered right here. We're gonna see if we can go inside. There's a bunch of shops in here. We have money transferring shop. We got clothes in here. ס'איז מסתמא the money transfers because די געלט קומט אן right away קענסטו שיקן. There's a coffee shop. You gotta go make schnitzel. Don't schnitzel it away. Let's see if Advanced Mobility is in here. We got spices. Is Advanced Mobility here? You know 224? I don't think you guys are allowed to record here. Do you know where Advanced Mobility is? Suite 224. She's recording over there, so. Suite 224. Do you know where? Do you guys know where Advanced Mobility is? Do you guys know where Advanced Mobility is? Advanced Mobility? Yeah, we're looking for it. Never heard of it? What is this? What is that? Oh, my name's Nick Shirley. We're just looking for Advanced Mobility. Hey, Where's Advanced Mobility at? we don't care about Advanced Mobility. That's what we're asking for. All right, we're looking for Advanced Mobility. Nobody can help us right now. We got a whole group of people trying to get us out of here. We're looking for Advanced Mobility. Advanced Mobility doesn't exist. Get out. You need to get out. You need to get out. Get out. Now they're pushing us out of here. Where's Advanced Mobility at? Nothing shows you no fraud. ביי דער ארויסווארפן. That's what we're asking for. Get out. Get out. Would you like to give a statement on where Advanced Mobility is? Nope. Go ahead. Get out. We don't care. So Advanced Mobility is not anywhere here. We're leaving, sir. Would you like to give a statement on what's happening here in Minnesota? You make stuff up. This is a from the lie. state of I don't care. Minnesota. Who do you work for? Who do you work for? No, who do you work for? Nick Shirley. Who do you work This for? is Nick Shirley, I don't sir. care about Nick Shirley. That's you. Yes, But sir. who do you work for? Nick Shirley. I don't care about Nick Shirley. That's who he's working for today, Nick Shirley. This is from the We state don't of care. We don't Minnesota. care about that. Get out of here. Fraud count of 6.5 million. ס'פארט ארויס אז זיי שרייען. And so you guys say I can't film, but look at you guys filming. You can do that. You can film here. Advanced Mobility doesn't exist. Well, so what was interesting was we walked in there, and on the state's website, it says it's in Suite 224, but it's a one story building. None of the suites had the number two on them. It doesn't exist. And it's been registered since 1999, and it doesn't exist. All right, next location. David, where are we at? Just We're at imagine. What's called Rayz, R A Y Z Transportation LLC. And this is Rayz Transportation. We're on the street. There's no parking lot for any transportation vehicles. We'll see what happens. This is the address for Rayz Transportation. Let's see if anybody is here. Is Rayz Transportation here, sir? I don't know transportation places. There's no transportation places here. Oh, okay. Well, Did you host it? Places. R A Y Z. But man, well, that's I think that's it's not confirmed. good. They're not here, David. So it's confirmed that Ray Transportation, all of these transportation companies, they're kind of like ghost companies. They exist on paper, but they don't actually exist in person. Would you like to see anybody in the government here held accountable? Most definitely, because there can definitely be an allocation of funds. And what's your message to Tim Walz? Make a change, make a change, because there's definitely even when it comes down like the kids and stuff, there's definitely stuff that like we need we need spaces for for the things that are going on that they're not doing. We need these type of spaces for it. Now this is this is some crazy stuff, but I'm, I'm glad that you bringing light to it. It is a crazy, interesting situation. Hey, what's up? What you got going on, man? Hey, Well, keep, keep, that, that, the false narrative that you be, be going on is a nonsense. you should get in your car 'cause You should, there's- you should not be doing that, right? You you are creating misinformation. This is not fair. It's not fair for the American people to be Okay. Mama doing reden. that. For It's fraud to not be happening? fair. It's not fair what you mean. You cannot be doing that. You're not being fair. How? This country is built on fairness. You're not being fair. You Yeah, so- cannot come into the community and be doing that. So we shouldn't allow fraud to be happening, right? Let the let the legal system do its job. Well, it's we failed. got a governor, we got an attorney general. Let them do the job. You're not you're not in a position to do the job. You're not you're not a prosecutor. If you want to run for office, go ahead, run for office. But you cannot be doing this. This is misinformation. This is information. How is it misinformation, sir? It's from the This is what you're doing. state you're of coming Minnesota. Out, you're coming out everywhere. Where you coming from? You see what I mean? We're, we're talking about the facts that's happening here. You can't, it's Southside. It's my turf. Get it. Sir, so you, we were having a civil conversation. The guy hopped out of his car in the middle of the road, in the middle of the road about the fraud that's happening. And he's saying that I'm the bad guy for showing and showing light of what's happening here. They're, they're passionate. They're passionate people. They don't want this type of stuff either going on or be brought to light. So that's what they're gonna do. They're gonna. Com- it's a very tight knit community. You saw firsthand how crazy it gets out here. He hopped Yeah, out in the middle of the intersection. I'll say. So we're, this isn't about race. You're a black guy. They're black, right? We don't have no ill feelings towards you by any means. We're talking about the fraud that's happening. So God bless you, sir, and thank you very much. Why are we doing this? So we're doing this, A, because it's the right thing to do. The people of Minnesota and the people of America want this done. Fraud is fraud. And when we Exactly. try and talk with these people and say, look, the main reason we're doing this is to find out why is why are all these checks being written by the state of Minnesota for companies that don't even exist? That's what we're trying to figure out. It's not a race issue, it's a fraud issue, and fraud is fraud. And so what most people don't understand about this fraud is it is literally in the entire state of Minnesota. It's not just in one part of Minneapolis. Right. And so I think what happens is the people in the suburbs of Minneapolis and St. Paul, they get lulled into a false sense of security because they say, oh, that's in Minneapolis, it doesn't affect us, or that's in St. Paul. And we're showing that this fraud spreads throughout the entire state of Minnesota, including all of the suburbs. And we're going to bring to light exactly what's going on in those respective suburbs. And so what's happening in this suburb of Menucha Magazine. Menucha Magazine. Hello, how you doing? Hello and welcome. He's using their tax, so they're working hard, so how do they say it's not fair? מיר זיכער, זיי קענען עפעס זאגן, אבער אז דו קומסט ארויס אין די car און דו שרייסט, you lost the plot. St. Louis Park? Well, this is one of the Somali NEMT, non emergency medical transportation companies, that's registered with the state of Minnesota in St. Louis Park. And so let's see if this one actually exists. This is the location of Crescent Transportation. We have no vans outside right now. Does not look like any vans are outside. Let's go inside, see if Crescent Transportation exists. Here we are, and it's an apartment complex. There's no signage of any Crescent Transportation Company. Once again, another fraudulent business where they don't even have a storefront to show where they're at. This is an apartment complex. So this is an apartment complex right here? Yeah. And have you ever seen Crescent Transportation out here? Nope. And what do you think about the fraud taking place ער האט קיין אהנונג. עס קען יא זיין vans, קען זיין נישט זיין vans. Nope. מיר גייען נישט פאר די 5 in Minnesota? I'm a taxpayer. I don't like it. What's your message to all the fraudsters? Huh? Prosecute their ass. Take them to jail. And how do you feel knowing that, for instance, right here, a transportation company that receives money from the government is not even here? It's an apartment complex. Like I said, I don't like it. I'm a taxpayer. I work hard for my money. People out here fraud, they should go to jail. And should Tim Walz go to jail? Oh, he, oh, he crooked too, huh? All them crooked, all the politicians. I did ain't never like none of them. So that man right there just confirmed that this is an apartment complex. Right. And so the cities have specific rules governing operating businesses out of apartments. They do not allow transportation companies to park vehicles in an apartment parking lot. None of the cities in the Twin Cities allow that. Because even if you were to be running a transportation company out of your apartment, there's nowhere to park the cars. Well, where are they? There aren't any. Crescent, I don't see anything with Crescent on it anywhere. More fraud taking place here. So this is called Hopkins Child Care This Center. is This facility is licensed to hold 118 children, so this should be a really big facility. And this year alone, they have received 2.25 million dollars from the state of Minnesota. Just like And that. last year, they received 1.92 million from the state of Minnesota. And this facility, in the past 5 years, has been in the top 10 for the most money received from the state of Minnesota. So there should be plenty of children. There should be footprints of children walking in and out. This should be a very busy place, yes. So this right here is Hopkins Child Care Center. They're receiving over $2 million a year. All of the windows are completely blacked out. You can't even get in. And for a place that's supposed to have over 100 children, there's no footprints anywhere going into this door. And it's locked. Midday right now. This is the backside of the daycare. We're ringing the doorbell right now. See if anybody comes. Hello, sir. How are you doing? How are you doing? Yes, sir. Get out. Okay, listen, listen, listen. Get out. This is our business. Each other, okay? What are you looking for? We don't care what you do on the parking lot. Go, go, go this side. This, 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 this private. ווען אלע דריי קומען ארויס, אזוי שרייען, something is up. I can be here in the No, parking no, no, lot. no, you don't be here. Wait, What can are we you ask you looking about the daycare? It's all right. It's all right. Can we ask you about the daycare? No, I don't care. claim. Sir, I'm not racist. I'm asking No, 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 no. You don't ask me nothing. man. $2.25 million. Get out, get out, you guys, get out. דאס, דאס איז וואס דער left האט געמאכט. געסט א שריי racist און דארט האט זיך עס געענדיגט. דארפסט שוין נישט מסביר זיין, דארפסט שוין נישט פרעגן, דארפסט שוין נישט זאגן. דא, oh, ביסט א racist. פארטיג. Get out. $2.5 million. Get out. This is our business. Get out. Hey, get out. What are you looking for? We're asking. We just wanna Get out. Get out. דארט איז דא 150, 110 קינדער. דריי, זעקס adults קומען ארויס. ask you about $2.25 million. Get out. You say get out. Get out, guys. Get out. You cannot do that. Get out. No, you cannot. You, you cannot do that. Where? Get out. This is- Get out. No. Get lost. Get out. No. Sir. You have to get out. This is our private. Get out. Why, can I ask you about the daycare? I have the paperwork right here. Oh, דא שטייט help, דא שטייט Hopkins Child Care. Child Cart. Not care. No, get out. What's the need Get for out. Get out. $2.25 Get out. million Get out. for a I tell daycare? you, Get out. Get Can out. you answer the question? Get out. No, I don't ask you any question. You guys, can't- Get out. you can't answer the Get question. out. No. What, you, what, who are you? My name's Nick Who are you? Shirley. No, I don't give a shit. Get out. Could you, Get out. Who are you? My name is Nick Shirley. I don't care who you are. could you answer the question? No, I don't. What's the need for $2.25 million No, for a ask you any daycare? question. No, no, no. Because זיי קאכן שוין, זיי קאכן שוין, זיי ווייסן, אז מ'איז on their, מ'איז on their tail, you know? ס'איז שוין געווען א video, 140 million views, 130 million. זייער WhatsApp groups זענען געגאנגען אויף fire. Million dollars. I don't worry about it. Get out. Okay. Get out. And it's licensed for Get out, 118 get out, children, get out. but I don't see any footprints of any children here. I don't see any footprints of any children Get here. out. Get out. Guys, get out. No, I'm not asking nothing, man. I'm Get just out. asking you about what we're no, seeing no, here. No, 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 no. Get out. Do you- get out our business. do you- get out. sir, This is my property. You have millions Get of people out. watching right now. Can you say what's the need for $2.25 million and where are the 118 children? Get out. Sir, I'm just Get asking a out. simple Get question. out. No, you don't ask me any question. זיי נעמען care פון קינדער. Of course. Get out. You have the opportunity Get out. to No, answer no, the no, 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 no. You can't ask. You can't ask me nothing. Get out. Get out of business, man. Get out. Get out, man. Get out. Sir, Get out. just No. answer the question. No, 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 no. Just answer Get the out. question. No, get out. Leave, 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 leave. Sir, just answer the Leave, question. Leave. Hey, don't touch me. You YouTube, man. You YouTube, man. Get out. All right, code word has been given. We're out. Get out. All right, we gotta get out of here. Get out. Sir, just answer the question. Where are the children? No footprints of any children around here. No footprints of any children. They can't even answer the question. We gave them so many opportunities. ווען די חברה האבן קינדער אינעווייניג, וואלטן זיי שוין לאנג געעפנט די טיר, אריינגענומען. דאס איז נישט דא. We gave them plenty of opportunities. Just answer some simple questions. Millions of people are watching right They, now. they came out with guns blazing. All we want to know is where are the children? 118 children, no footprints in the snow. All of their vehicles were sitting there with 2 feet of snow on them. They haven't moved in months. The windows are all blacked out. Yeah. מ'האלט שוין The ביי same- 11, 11.35 Yeah, all these million daycares, four dollars. men came out. Yet they couldn't answer the simple question. We had it right here. Yeah. 118 children. $2.25 million this year. Welcome to Minnesota. Now this daycare center, how much money has this one received? So this daycare, this child care center is called Proud Child Care Center, and it's in Eden Prairie, Minnesota, which is a very high income area. It's a further out suburb from Minneapolis, but there are a lot of multi-billion dollar homes right in this neighborhood. And this child care got 1.25 million in funding in fiscal year 2025. It got 1.08 million last year. It opened in 2021. Let's go see if we can find any kids. There should be at least 40 children here. Looking at the snow prints, does not look like there's any snow prints of any young children. And all of these windows are completely blacked out. Let's see if we could just talk to somebody. Could I enroll my son Joey into daycare here? Well, do you have a paperwork where I can enroll in child, a child? Who are you? Oh, my name's Nick Shirley. I was wondering if I could enroll a child. My name, I have a son named Joey. Who are you? My name's Nick Shirley. So, where you come from? Yeah, I'm just coming out and seeing if I can enroll my child, Joey. We just want to get a statement as to why this daycare needs $1.26 million and if it's even possible to enroll somebody like my child, my imaginary child, Joey. No, you guys can't give a clear statement, or could you even give me a paper to enroll a child into the daycare? Just to show that you guys are a legit business. It would debunk all claims if you could just give me a piece of paper saying where to enroll a child. You can't do that. Okay, well, thank you very much. And I hope this place actually is holding 47 children because you guys are receiving 1.26 million dollars in this year alone. So have a great rest of your day. They won't even give us a paper to enroll a child. Could, could have debunked all their claims. They can't even do it. One of the big talks about the fraud is about Quality Learning Center. It's a daycare that has received 1.9 million dollars. It's licensed for over 99 children. Instead of quality learning, it says quality leering outside. But the big controversy about the Quality Learning Center is that Somalians, after the video went live, they all of a sudden started shuffling children into the daycare. But at the same time, the commissioner of children of Minnesota was on a live stream saying they had closed the daycare a week ago. Quality Learning Center closed just over a week ago. How much money has this place all received? And what's So this is the one that's licensed for 99 children. This fiscal year, they've received 1.9 million, and in fiscal year 2024, they had received about 2.2 million. So about 4 million in the last two fiscal years. We're up in the Quality Learning Center, 1-800-FRAUD, as now it had been confirmed that this place was closed down, and now they're shuffling children into the daycare. So Tiki Brown said this facility was closed. Oh, she said a week ago. And now magically, there it's full of cars. So how can it be closed if people are coming and going? Fraud. Why do you have everybody? Yeah, okay, this is the owner right here. It's not our So you guys can so they, how come they, how come they said this building was closed? We're trying to speak to the owner. They won't even answer a simple question. Look, now he's going Hey, hey, inside. sir, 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 don't run though. It looks suspicious when you run, brother. And you can smile, but you look, you, bro. Sir, just I'm come and right speak. here. He's right here to speak to you. I'm right here. Don't do that. Oh, You can't man. defend the fraud. Oh, come on, at the daycare, do it. Hey, not at the daycare, but doing the middle finger though. We have like 100 cameras on it. Now, both of these people have interesting ties with politicians inside of Minnesota. For instance, the man who's running the daycare, he was celebrating with Mayor Frey after he won re-election of mayor inside of Minneapolis. And then this lady right here seems to be a friend of Ilhan Omar, as she has photos with her outside of the restaurant, and she also has videos of her giving a tour to a separate daycare to Mayor Frey. It really makes you wonder why these politicians haven't fought against the fraud, knowing that it's happening in locations like Quality Learning Center. Meanwhile, they're taking photos and celebrating with them at events. What's your message to people about the fraud here in Minnesota? This is part of the cover up. They're trying to cover their tracks. So let me say this on camera. If you can prove that any of the information that I have here is false, I'll give you $100,000 cash. If any of it's false or inaccurate in any way. Anybody want to take me up? And if you can't prove it, you have to give me $100. So you saying all that's real? 100%. I'll give you $100,000 if you can dis- if you can disprove my information. See, they all went silent. Silent. Anybody? 100, your $100 versus my 100,000 cash. They're all silent. What do you think about the fraud here? Hey, the fraud here in Minnesota, I go like, it's crazy. Like, what, what do you mean specifically? What, what do you mean? Yeah, how do you feel about this daycare, for instance, receiving 1.9 million dollars? קודם זאגט ער, the fraud is crazy. Oh, what do you mean by fraud? They couldn't even spell learning right. They spelled leering. Hey man, Somalis, they're they're an interesting creature. I'm not gonna lie, I can't say too much. I'm already too hot, but I mean, Tim Walz, you gotta you gotta solve this stuff. Minnesota really cracked down on this because they've been doing this for years. They've been doing this for years. So Should Tim Walz be prosecuted? hell yeah. And at this point, you're probably wondering where all the millions and billions of dollars has gone. Well, it's been well tracked that a lot of the money, millions, hundreds of millions of dollars, has been funneled through TSA at the airport inside of Minnesota. It's been well tracked and documented. Even in 2017, there was reports coming from the local Fox News station, and I was actually able to meet up with a whistleblower who used to work as an agent at TSA on the side of narcotics, and he saw millions of dollars go through TSA. And what kind of fraud did you see take place here in Minnesota? So I worked for the airport police for 31 years. 24 of those years I worked in narcotics at MSP Airport. And m- my recollection was from about 2015, 16 to 2021 when I retired, I would see, I would, I would get emails from our dispatch saying, like two male Somali descent individuals. They would give us their names. They claimed the cash that they had a large amount of cash at the checkpoints. We'd get all this information in an email, and it would I believe they would send it right away. So TSA would contact our dispatch telling us this. Then our dispatch would relay the info via email to us. And how much was the money? The money the smallest amount in a suitcase that I heard was like 750,000. Wow. But generally, it was anywhere from a million to 6 million in a suitcase. And there usually was there as far as I can remember there was always two individuals traveling. So you would have maybe one guy with 2.2 million and another guy with 3 million and And at airports, you're able to take $10,000 without declaring it. How are these guys able to take millions of dollars? because as far as I know, as long as they declared it, they were fine. So then TSA would contact HSI and Customs, and I'm sure they, they got the information. We got the information. My administration knew about it, and I trust that they sent that on to higher state officials on this. But nothing was ever done the whole time I was there. I, I talked to one individual. We were we were going after narcotic cash leaving the airport. This was always fraud. We had no nexus to that this cash was related to narcotics. So our hands were kind of tied. We couldn't do a whole lot. How do you suspect these Somalians had millions of dollars to move in an airport? We we would rack our heads all the time, like, where are they getting this? Where in the world are they getting this money? And I had heard about these day There's Quality Learning Center. Cares and, and whatnot. But I, I mean, I thought at the time, okay, maybe they had 10 daycares, but apparently they have a lot more than that. We were, we were all just racking our heads trying to figure this out. So you openly saw just millions of dollars get moved through So technically, ווייסן זיי, יעדער ווייסט, האט אריבערגענומען געלט, מען קען עס נאכגיין, מען וויל נישט. I saw, I saw one time, I saw an open suitcase with the cash because we were looking into seeing if it was narcotics related, which it was not. How much money do you think moved through the airport in your time? Millions, literally millions and millions. I mean, we're talking for a good 5, 6 years, you're talking, I don't know, 5 to 6 million a week. It would happen twice a week. You would get twice a week where there would be somebody flying, two people flying out with $1 to $2 to $3 to $4 or $5 million twice a week, every week, without fail. And where were those people traveling to? So they, this is the word I got, that they would fly to Atlanta, take a flight from Atlanta to Dubai, and then apparently what I had heard was it was too busy to, or too dangerous to go any further with it, so they'd wire the money to Somalia. Whether they scraped a whole bunch off the top and did that, I don't know. Wow, so they take the money from Minnesota, take it to Atlanta, and then take it to Dubai, and then from Dubai they then wire the money. Correct. ס'פילט אזוי ווי, ווי איינער איז אבער געפארן מיט 10.000 דאלאר אין די car. א cop האט אים אפגעשטעלט און די cop האט געטראפן נאר 9.000. The judge האט אים געזאגט, אז פאר די 5.000, וואס ער געהאט אין די car, האט מען אים judged אין די וועג, ווען ער איז ארויס אין prison, האט מען אים צוריקגעגעבן 1.000 דאלאר. ווייסטו גייט? That's I don't know that for sure, but that's what I was told by other investigators. So all the taxpayers' dollars were getting funneled through the airports and then taken to Dubai to be sent to Somalia. Yes. It appears that's how it all went down, yes. Crazy. און דאס איז וויכטיג צו הערן. Thank you for the support. Definitely gave him a like. Definitely gave him a like. Simcha Raz. Holy schmagadis. Welcome back. It has been a minute, yes. How you doing? How you feeling? לאמיר זען, וואס טוט זיך העכער איראן. Oh, דאס איז דער צווייטער plane. יענער plane האט שוין גע land. דארף האלטן אן אויג. Did you watch the Canal Street video? יא. פון אים? איך האב עס גע watched אויף Twitter. איך האב עס נישט גע watched אויף YouTube. האסט מיר געשיקט א link? לאמיר זען דער link. די לעצטע אלעס גוט? It's your lucky night. יעצט גייען מיר דאס watch ן. דאס איז זאגן, אז איך, איך bend נישט די rules פאר דיר. Okay, אלעס גוט? איך גיי watch ן די video נאר וועגן דו ווילסט. Alright. Let's get into it. צו Mendy Pfefferkorn. דער video האט 1600 views, צוויי חדשים צוריק. Okay, איך פארשטיי נישט די title דערפון, but ס'האט צו טון מיט געלט. וויפיל פון אייך ווייסן, אז אין די לעצטע יאר גיי איך ארום האלטן דרשות אין כלל ישראל אין די נושא, ווי א איד דארף צו לעבן מיט אן אחריות, financially. און ביי אלע מיינע דרשות Hershey Green. Hello and welcome. How was your day? קוק אויף ווי דער בחור walk ט אוועק נאך fix ן די mics. אלזא, גייט ער walk אוועק. אלזא, א פרומער, you know. Okay. Financially. Okay. און ביי אלע מיינע דרשות, פארלאכסט ווען איך du, ענדיג, קומען צו אידן און זאגן מיר, וואו ביסטו געווען 20 יאר צוריק? Makes sense. צו 15 יאר צוריק, צו 10 יאר צוריק. יעצט קומסטו מיר זאגן, פארוואס האט אונז קיינער נישט געזאגט? So ביז היינט איז ביי אחינו בני ישראל איז נישט געווען קיינער, וואס איז ארויסגעקומען אויף אזא שטארקע אופן צו מסביר זיין פאר חתנים און אינגעלייט, שוין ראשונים אינגעלייט, ווי אזוי מען מען דארף הייבט אן א לעבן פון און פארוואס פאנגט מען נישט אן דאס אלס בחור? ער גייט רעדן פון finances, so פארוואס פאנגט מען נישט אן אלס בחור, ווען דו ביסט יונגער? פארוואס פאנגט מען אן ווען מ'איז אן מ'איז באקאקט, מ'איז שוין מ'איז שוין עלטער? Financial situation, I mean, כדי צו בעסער גארנישט, בעסער ווי גארנישט, but come on. קענען דורכשווימען דאס לעבן אן אנצוקומען צו א צווייטע איד פאר קיין געלט, מען זאל נישט דארפן צוקומען לא לידי מתנת בשר ודם ולא לידי Is Khomeini escaping Iran? מסתם, most probably he's, he's hightailing out, depending וואס די מצב איז דארטן. הלוואתם. איך האב אפאר נושאים, איך ווייס נישט וויפיל צייט כ'וועל האבן צו קענען ענדיגן, די אמת איז איך דארף דא רעדן דריי טעג אין א צי, לויט וויפיל זאכן כ'האב וואס כ'האב ענק צו פארציילן, און ס'גייט most probably פון אלע גוטע דרשות צו צערן צו זיין זייער א וויכטיגע נקודה אין ענקער לעבן, און די אייבערשטער זאל העלפן אז ס'זאל ארויסקומען די ריכטיגע ווערטער וויאזוי דאס מסביר צו זיין. So כ'וועל אנהייבן קודם מיט א בחור, וואס א בחור איז, וואס א יונגל איז, וואס א בחור איז, און וואס א אינגערמאן איז. עטס האט שוין געהערט דא פון די אלע גרויסע בעל דרשנים די השקפה חלק פון א אינגערמאן, וויאזוי מען שטעלט אויף א אידישע שטוב. אונז זענען זיי דורכגעגאנגען די תלמוד תורה, די חדר, ישיבות, האט מען אונז אלעמאל געלערנט מיט אונז זייער שטארק די חלק פון אמונה און בטחון. מען האט געלערנט אידן זענען געווען אין מדבר, דער אייבערשטער האט געשיקט די ברויט צום טיר. מען האט געהאט פארשידענע מהלכים ווי מען האט געלערנט אמונה און בטחון, און דאס איז זייער הייליג און מען מאכט עס נישט אוועק, עס איז דא אזא זאך ווי עס הייסט אמונה און בטחון און אן דעם גייט עס נישט. אבער א אינגל האט עס קיינמאל נישט געפילט וואס מיינט עס אמונה און בטחון אין די אייבערשטער, ער האט עס קיינמאל נישט געפילט לגבי די financial וועג, לגבי געלט, לגבי זאכן, פארוואס? ער איז אויפגעשטאנען אינדערפרי, די מאמע האט אים אנגעגרייט א פיינע delicious breakfast, א פרישטאג, די וועש איז געלעגן אין זיין לעדל צוזאמגעלייגטערהייט, supper איז ער אהיים געקומען געהאט פיינע פרישע עסן, און עס האט אים נאך אויסגעפעלט א candy א ice cream אדער עפעס איז ער געלאפן אין גראסערי אריין ער האט עס אויפגעשריבן אויפן חשבון. זיי האבן נישט געוואוסט וואס דאס מיינט בכלל, יא שפע! ער האט ממש ווי מן אין מדבר, ער האט אלעס געהאט וואס ער האט געדארפט. קומט ער אין ישיבה ישיבה קטנה ישיבה גדולה, מען שטעלט אים צו פרישטאג מיטאג נאכטמאל אין ישיבה, מיט א dormitory, מיט די טאטע'ס credit card צו קענען קויפן נאך extras וואס. Wasn't this guy in פשוט פשט? Yeah, I believe so, I believe so. יעדע בחור קויפט, נישט יעדער וואס אסאך בחורים קויפן. און ער האט זיך אין זיין לעבן נישט געדארפט זארגן מה נאכל למחר. זייער אסאך בחורים קומען אריין אין די dining room אין ישיבה און זיי עקלען זיך שוין פון די עסן, זארגן זיך יא וואס כ'וועל עסן, אה נאכאמאל די זעלבע איי, נאכאמאל די זעלבע salad, אוי נאכאמאל, ער עפנט אויף די refrigerator, מען פארמאכט עס נאכאמאל. But די דאגה איך בין הונגעריג און וואס גיי איך עסן האט ער נישט געהאט. מען נעמט א בחור, מען טוט א שידוך, מען מאכט אים חתונה, מען געבט אים א ווארף אריין אין א ים אריין, און מען זאגט אים הייב אן שווימען. So ברוך השם עטס האטס גוטע עלטערן וואס האבן מסכים געווען ענק צו שיקן צו אזא ווי מען זאגט אן הדרכה פון חשוב'ע אידן און ירא שמים זאלן ענק אביסל אריינלייגן די הדרכה אנצוקומען צו וויאזוי צו לעבן און אנצוקומען אין לעבן. I think he's good. זייער זייער אסאך אינגעלייט וואס האבן חתונה, די ערשטע האלבע יאר צו יאר פון זייער חתונה גייען זיי אריין אין מורא'דיגע anxiety, מען גייט אריין אין panic. ער איז געווען א בחור, גארנישט זיך געזארגט, ער האט זיך צוהארגעט מיט א חבר פינף מינוט שפעטער, מען איז friends, יעצט נישט דער friend, א צווייטע friend, דא all of a sudden איז ער מוגבל צו איין מענטש, יא ער גייט אין כולל, ער גייט אין בית מדרש, אבער kind of איז ער מוגבל צו איין מענטש, און ער דארף all of a sudden ווערן דא א שלום מאכער, א שלום בית מאכער, א finance minister. Serious consequences. לעבן גייט פון האבן fun און enjoyment און נישט עכט דאגה'נען, צו all of a sudden האבן communication issues, דאגה'נען, פרנסה, און מ'האט דאס גארנישט אויסגעלערנט. מען ווארפט אים א budget, ער דארף באצאלן rent, ער דארף באצאלן groceries, ער דארף באצאלן זאכן, און די לעבן הייבט אן פאר, ער האט אין זיין לעבן נישט געצאלט א bill, ער האט נישט קיין אהנונג וואס גייט דא פאר, און טאטעלע שיינקייט, יעדער איז עס אריבער, איך בין עס אויך אריבער, יא דאס איז די ערשטע נחמה וואס מען זאגט פאר יעדעם איינעם, איך בין עס אויך אריבער, עסט עס דורכשווימען. So, טאקע דא זייער אסאך מענטשן וואס זענען מער שטערקער נפשיות'דיג, מער שטערקער דאס, און זיי האבן א easier time, נאכדעם איז דא אינגעלייט נעבעך וואס זיי struggle ען מער, און זיי ווערן מער anxiety, און ס'איז שווערער דורכצוקריכן די financial stress, און מ'הייבט אן אריינקומען אין financial stress. So לאמיך ענק זאגן א זאך, financial stress איז די שווערסטע סטרעס וואס א מענטש האט אין לעבן. דאס הייסט חינוך דער אייבערשטער זאל אפהיטן אויב איינער האט א קינד וואס טויג נישט, עס גייט נישט די חינוך, דער באשעפער זאל אפהיטן. But איינמאל דו האסט דיין זון, האסטו מסדר געווען אין חדר, האסטו מסדר געווען אין ישיבה, האסט האסט זיך basically אויפגעשטעלט א נארמאלע שלום בית. ביסט ארויף אויף א train, מיינט זי צו זאגן, ביסט ארויף אויף א certain path. דו מיט דיין ווייב basically פארשטייען זיך, עטס קומטס ענק אדורך, און ס'פארט, די באן פארט, יא, יעדן טאג גייט זיין situations, יעדע וואך, יעדע דאס. Financial איז א זאך וואס איז א struggle. Constant. וואס הייסט א struggle? ס'איז א זאך וואס איז יעדן טאג. Constant. So ווער ס'האט ענק געזאגט אז געלט קויפט נישט happiness ווייסט נישט וואס ער רעדט. I like him already, huh? Sally. געלט ווען מ'האט עס נישט איז ברענגט עס misery. משוגענע misery. Yep. אויב איך ווייס וואס מיינט misery, ס'ברענגט א ווען אין גיין אהיים און די ווייב איז אנגעצויגן, יענץ הייסט misery. געפערליכע ווייטאג, ס'צעהרג'עט שלום בית, ס'צעהרג'עט די mood, ס'צעהרג'עט די חינוך, ווען ס'איז נישטא קיין געלט. און ווען ס'איז יא דא געלט, אוודאי ווען ס'איז דא א ביטערע מענטש וואס האט שלעכטע מידות און ער איז א פארביטערטע מענטש און ער איז קיינמאל נישט צופרידן וואס ער האט, זאגט מען money doesn't buy happiness, of course not, ביסט א miserable מענטש, קען דיר נישט געלט קויפן, געלט קען דיר קויפן פיינע chocolate, but אז דו האסט נישט די געלט ברענגט עס terrible misery. און שלום בית. So מען דארף מאכן די distinction, געלט doesn't buy you happiness, but ס'נעמט אוועק misery, which is huge, which you can be happy about, you know? הייבט זיך טאקע אן די טאג וואס מען און מען דארף דאס אנהייבן אויסלערנען פאר קינדער. יונגע קינדער מאכן זאכן אינדערהיים, אז זאלן זיך אויסלערנען אז זאכן קאסטן געלט און געלט איז נישט א זאך וואס וואקסט אויף א בוים, you know, consequences. דארף דאס אנהייבן יונג. חתונה. ווייל. You've been gone for a while, but you never left my heart, חיים. You never left my heart. How you doing? דאס איז די easiest שלום בית אין די book. טאטעלע וואס דארפסטו? באפעלע שיינע א coffee? ניין? יא? דאס אלץ פיין און וואויל. עס ווייסט ווען שלום בית הייבט זיך אן אמת'דיג? פיר פינף יאר נאך חתונה, 10 יאר נאך די חתונה, 20 יאר נאך די חתונה איז די שווערסטע שלום בית. פארוואס? ווייל מען הייבט אן מאכן שמחות, מען הייבט אן לעבן, מען דארף האבן געלט, ס'קומט שכר לימוד bills, ס'קומט grocery bills, ס'קומט ישיבה bills, ס'קומט בר מצוה bills, ס'קומט חתונה bills, מען האט עס נישט פון וואו צו נעמען, און מען הייבט זיך אן רייסן אויף יעדע זאך, מען רייסט זיך מיט די ווייב, מען רייסט זיך מיט די קינדער, מען רייסט זיך מיט די טעכטער, דו דארפסט נישט נאך שיך, דו דארפסט יא נאך שיך, דארפסט שוין געהאט זעקס קליידער, 20 קליידער, אזויפיל אהער אהין, איך זאג ענק ס'איז ביטער ווי אזא איז איינער וואס האט נישט קיין געלט. און ענק האלטן דא ביי די beginning פון לעבן, אנצוהייבן די לעבן, טאקע אן גארנישט, אבער עטס זאלטס וויסן וויאזוי עטס גייטס ענק יעצט אוועקשטעלן אין די קומענדיגע ערשטע פאר יאר פון ענקער לעבן financially, דאס איז ענקער גאנצע לעבן פאראויס. I mean נישט יעדער איינער, עס איז. מען דארף stress ן אויכעט אז געלט איז א זאך וואס מען דארף, פון די מינוט וואס דו קומסט ארויס פונעם מאמען, ביז דו גייסט אריין אין floor און דו גייסט צוריק צום טאטן, if you know what I'm saying. געלט איז א constant twenty four seven. און ווען ווען מען מאכט נישט אזא גאנצע דגוש דערויף, נע, ס'איז גארנישט, און ס'איז דאס און ס'איז יענץ, all of a sudden יעצט ביסטו אן adult און דו האסט נישט אויסגעארבעט דעם muscle. וויאזוי קענסטו bench press ן 500 pounds ווען דו האסט נאכנישט קיינמאל אריינגע walk ט אין א דזשים? כ'מאל מ'רעדט דא צו א קיבוץ פון חתנים, און איך זאג פון דעם צימער קען ארויסקומען. He's saying basically the same thing, יא, קודם קען מען מאכן חזרה gang, דאס איז זיכער, but אויך האט אלעס גוטס האט שוין געוואלט די לעצטע פאר טעג דאס watch ן, so we're doing him a special favor, you know, ס'איז מיין super chat צו אלעס גוטס. מיליאנערן, ס'קען ארויס. נו מאטי אילאוויטש ווידעא, זאל מען עס watch ן נאך אים. קומען מלמדים מגידי שיעורים, ס'קען ארויסגיין ימים ואביונים, און כולל אינגעלייט, כ'ווייס נישט. כ'האב נישט דעם גורל פון דעם אייבערשטן דא צו זאגן יעדער איינער וואס זיין גורל איז. but אונז וועלן רעדן באופן עקרוני באופן כללי. א אינגערמאן וואס שטעלט זיך אוועק physically, financially מיט אן אחריות, האט די בעסטע שלום בית וואס קען זיין. אוודאי ווענדט זיך עס אין נפשיות, אוודאי ווענדט זיך עס אין טויזנט אנדערע זאכן ארום, אבער דאס איז איינע פון די שטערקסטע יסודות פון שלום בית, איז financial stability. ער ווייסט אז ס'איז דא ברויט אויפן טיש, ער ווייסט אז ס'איז דא פון וואו צו קומען און צו גיין. So קודם וויל איך אנהייבן זאך וואס הייסט. און by the way, מ'קען הערן א זאך אפאר מאל, but ס' click ט נישט אין קאפ. און אסאך מאל ווען דו הערסט עס נאך הונדערט מאל געט עס אזא אזא דערהער. דו געסט עס א דערהער. So אפשר די מאל וועלן עס מענטשן דערהערן. וואס הייסט וואס ווערט גערופן אין חזל ווערט עס אנגערופן דאס הייסט נכסי מלוג. דא איז דא זיכער אינגעלייט חתנים וואס גייען קומען און ס'גייען זיין ווייבער וואס זענען געארבעט א יאר צוויי צו whatever און זיי האבן געלט נכסי מלוג זיי האבן געארבעט. די געלט באלאנגט פאר איר one thousand percent. א פרוי וואס האט חתונה זי קומט אריין מיט 50,000 דאלער, 100,000 דאלער, ס'דא מיידלעך וואס קומען אריין מיט גרעסערע, ס'ווענדט זיך לויט זייערע דזשאבס, די געלט איז זייערס און נאר זייערס, עטס האטס נישט קיין שום רעכט צו די געלט כי הוא זה, אפילו מ'האט חתונה, דאס איז נכסי מלוג, און עטס האטס נישט קיין שום רעכט צו די געלט. כ'ווייס על פי הלכה אויכעט, אז ווען דו האסט חתונה מיט א פרוי, איז איר געלט נישט דיין געלט? אדער he's just trying to prove a point, which I get. ס'איז איינע פון די גרעסטע ווייטאגן וואס איז דא, איך באקום זייער אסאך phone calls, איך זאג ענק on a daily base באקום איך phone calls, איך באקום פון יונג אינגעלייט, middle age, עלטער, איך באקום אלעס. איינע פון די גרעסטע ווייטאג calls זענען, איך באקום phone calls צווישן ראשונים אינגעלייט, וואס די ווייב איז אריינגעקומען מיט פופציג הונדערט טויזנט דאלער, און מען וויל ווערן אן עושר, יעדער איינער וויל ווערן אן עושר, און מען מיינט אז ס'געשעט automatically, איך נעם געלט, ס'איז דא investments, איך לייג אריין, איך גיי ווערן עושר. ווער נישט? יעדער זאגט איך גיי זיין די עושר, איך בין די עושר, איך גיי זיין די, איך בין זיכער פאר מיר איז באשריבן עשירות. און פיין און וואויל, איך פארגין עס דיר. But it doesn't work that way. What are the דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, chances? האט דער אייבערשטער באשאפן א דרך הטבע. Sally! Thank you so much Sally. Appreciate you. און דרך gang הטבע אויכעט. איז אזוי, מען נעמט א קערנדל, Thank you so much מען gang. זייט עס איין אין דער ערד, פון די קערנדל ווערט פארשטינקען, ס'ווערט פארשימלט, ווערט ווארצלען, קומט ארויס א קליינע ביימל, ס'נעמט 3 יאר נטע רבעי, ביז ערלה נטע רבעי, ביז מען קען אנהייבן שניידן פירות, פאר 10 יאר איז נישטא קיין פירות. יעדער איינער איז אזוי, צו ס'איז ווייץ, צו ס'איז whatever ס'איז, tomatoes אפשר וואקסט אין איין יאר, ווייל ס'איז טאקע נאר ווערט tomatoes. און אזוי איז עס אין יעדע זאך. ס'איז נישטא אזא זאך מען מאכט געלט פון magic. א אינגערמאן גייט ארויס ארבעטן, על המחיה ועל הכלכלה, צו ס'איז מלומדות, צו ס'איז מגידי שיעורשאפט, צו אזוי ווי יענער זאגט, די גרויסע סגולה צו מאכן געלט פאנגט זיך אן ביים ארויסגיין האבן א דזשאב, you know? צו ס'איז א truck driver, צו ס'איז whatever ס'איז, דארף פארשטיין אז ס'איז דא א דרך הטבע וויאזוי זאכן ארבעטן. So קודם לאמיך אנהייבן און צוריק גיין צו די כולל זאך מיט די ווייב'ס געלט וואס זי קומט אריין. פון די שטערקסטע ווייטאג וואס איז דא און איך האב מיטגעהאלטן א גט וואו די אינגערמאן האט גענומען זיין ווייב'ס געלט און משקיע געווען אין א ביזנעס און ס'איז געגאנגען שלאפן. 120 אלפים איז געגאנגען שלאפן, ער האט עס משקיע געווען ביי א צווייטן. אוודאי האט דאס נישט געמאכט די גט, אבער דאס איז געווען די ערשטע דזשאך. זי ארבעט צוויי דריי יאר פאר די חתונה, צו א יאר צוויי נאך די חתונה גייט זי ארבעטן. די אינגערמאן זיצט אין כולל טרינקט coffee, פארברענגט און ער לערנט, לאמיר זאגן ער לערנט פלייסיג, און ער קומט א צווייטע אינגערמאן אין כולל און זאגט אים. האסט געזען די וועג ווי ער זאגט ער לערנט? Because אזוי ווי אין סאמאליע, אך סאמאליע זאג איך, אזוי ווי אין Minnesota איז דא די fraud, די זעלבע זאך, די גיין לערנען אין כולל איז אזא fraud אישע situation, like, יא כולל, שוין, שוין, נו, ני. מושי, 299, thank you so much, appreciate you. קומט זיין משקיע ביי משה שווארץ, ער קומט מיט די שיינע גרויסע Cadillac דא אין שול, ער מאכט א ים מיט געלט, עס מאכן 10 געלט, 20%, 30% אויף דיין געלט, דער גייט אינגערמאן לייגט אריין, ווער האט דיך געפרעגט? ווער האט דיך געבעטן? האסט געפרעגט? האסט א גוטע. יא, איך האב געפרעגט. וועם האסטו געפרעגט? יענקל אין בית מדרש האט מיר געזאגט ס'איז א גוטע investment. יענקל אין בית מדרש. ענקער כלה'ס געלט זאלט עטס נישט צורירן, נאר אויב זי זאגט עס צו טון. Exactly, exactly. ריר מיר נישט צו. Touch נישט נישט דיין געלט וואס דו האסט געארבעט. און דו ביסט נישט קיין גרויסער businessman. JD! Hello and welcome, how you doing, how you doing? וויאזוי גייט דיין טאג? דערהיים און convince זי אז ס'איז דא א מורא'דיגע גוטע investment לאמיר נעמען דיין געלט און invest ן. און וועסט ארבעטן אויף איר 20 מינוט א האלבע שעה און זי איז נעבעך און זוכט א פיינע אשת חיל און זי וויל זיין א גוטע ווייב, רוב צייט נעמסטו דיין ווייב'ס געלט געסט עס א לייג אריין און דו צוטראסקעסט עס. לאמיך ענק זאגן א זאך, די most dangerous investments זענען דאס וואס זיי שטייען אין די אלע לוח הציבור'ס אין די אלע פלעצערס, לייגט אריין אייער געלט איר טוט מאכן 16 20%, 30%, רופט מיר אן א צווייטער אינגערמאן מיט די זעלבע story אין מאנרא אין כולל, און ער האט געזאגט זיין ווייב איז אריינגעקומען אויך עפעס איבער הונדערט אלפים, ס'איז שוין היינט א נארמאלע זאך, זייער א נארמאלע זאך אז מיידלעך קומען מיט גרעסערע numbers, און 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 שוין זיין ווייב האט אים געזאגט מ'דארף משקיע זיין, זיין ווייב האט אים געזאגט מ'דארף משקיע זיין, מ'דארף משקיע זיין, משקיע זיין, ס'איז אן ad אין די לוח הציבור, whatever ס'איז one of those papers, אז א Judaica company זוכט שותפים, ס'הייסט אויף היתר עסקי, אויף שותפים, אויף whatever ס'איז צו רופן, און ער געט 20% אויף די געלט א יאר, ס'איז שוין 3 יאר האט נאכנישט געזען קיין איין דאלער דערפון, א Judaica business, וואס ער זאל טון יעצט? So רבותי די ערשטע נקודה איז, נכסי מלוג באלאנגט נישט. מאכן טויזנט דאלער א וואך, און rent איז 2000. ס'דא מענטשן וואס זענען stuck, ס'דא מענטשן וואס זענען stuck, but he's gonna give solutions. דענק עס האט נישט קיין רעכט צו די געלט. נעם נישט דיין כלה'ס און דיין ווייב'ס געלט, זי אפילו נאך די חתונה. מה שקנה אשתו קנה בעלה, דאס איז ווען ער גייט ארויס און ער שפייזט, ער ברענגט עסן און זי קאכט און זי ארבעט אינדערהיים, איז ווען זי טרעפט א מציאה איז עס דיינס, אבער אויב זי גייט ארויס ארבעטן און דו זיצט אין כולל, איז וואס דו טרעפסט דארפסטו איר געבן, ווייל זי ברענגט די מזונות אין שטוב אריין. So. She wears the pants in the house. אויב זי decide אז זי וויל קויפן א שיינע piece of jewelry פון די געלט וואס זי האט געמאכט אדער פון די געלט וואס זי ארבעט, זי האט די רעכט, ס'איז איר געלט. קום נישט און זאג אז איך דארף די געלט פאר whatever, עס איז מיט די ת ת, ס'איז איר געלט. But ווען מ'הייבט אן א לעבן. But פארוואס ווען ער מאכט די געלט איז עס איר געלט? און מ'הייבט אן האבן א א א. Although I get his point, איך פארשטיי וואס ער מיינט צו זאגן. ער מיינט צו זאגן איז אז ווען ס'איז נישט דיינס, געב עס נישט אזא invest, געב עס נישט א מאך, זיי קלוג ווי דו לייגסט דיין געלט. Financial responsibility צוזאמען מיט די צייט נאך אפאר חדשים. Pants and the skirt. It doesn't necessarily mean pants. It's just the way how they say it, Sandy. איז א יאר. מען הייבט אן ווערן כאיש אחד בלב אחד. די קאסע איז איין קאסע. מיין קאסע און דיין קאסע איז איין קאסע. צו ס'איז די 200 דאלער פון כולל, צו ס'איז די 5000 דאלער פון די דזשאב, ס'ווערט איין קאסע, דאס איז א חלק פון שלום בית, joint bank account, ביידע האבן קאנטראל, ביידע זענען באלעבאס אויף די געלט. דאס איז א healthy marriage, אזוי דאס איז א געזונטע marriage אז מען גייט אריין, אבער דאס איז פאר געלט וואס מען פארדינט נאך די חתונה. געלט וואס מען קומט פאר, איך זאג עס זייער שטארק ווייל איך האב געהערט אזויפיל ווייטאג אויף דעם, געלט וואס איז דאס וואס קומט פון. ס'איז אויך אז דו ביסט נישט געווען קיין businessman, ווייל דו האסט יעצט באקומען 100,000 דאלער. עס קומט נישט מיט שכל. האסט דאך נישט געמאכט 100,000 דאלער. דו ווייסט נישט. זי האט געברענגט. So, be careful. פאר די חתונה באלאנגט totally פאר איר. איז זאלט עטס וויסן מורא'דיג שטארק. מען וויל אוועקלייגן געלט, זאל מען עס אוועקלייגן נאר ווי די banks לייגן. נאר ווי financial institutions לייגן, לייג נישט ביי קיין פריוואטע מענטשן קיין געלט. גארנישט. יא. Basically זאגט ער trust קיינעם נישט. Trust absolutely קיינעם נישט. און עס איז א sad position. ס'איז א sad position צו זיין, ווייל אונז ווען מיר אויפגעוואקסן, מען קען יא trust ן. און דא זאגט מען דער, מען געט דער, די, א נייע training אויף א זאך וואס מען האט אריינגעלייגט 20, 30 יאר. צו יא trust ן. מען זאגט שלא עשני גוי. מיט דעם זאג איך, דער פראבלעם איז, ווען מען ווערט אויפגעוואקסן אין א only Jewish community, איז אז יעדער וואס, אויב דו גייסט דורך א experience פון גניבה, נאר א איד האט פון דיר גע'גנב'עט. דו גייסט דורך anything, איינער האט דיך פארשעמט, נאר א איד, איינער האט דיך געבאבערט, נאר א איד האט דיך געבאבערט. נישט דעם גוי. און דא זאגט ער די זעלבע זאך, in a sense. דו קענסט נישט trust ן קיינעם. נישט דיין מאמע'ס cousin, נישט יענער גרויסע businessman, קליינע businessman, מען קען נישט trust ן. און לייג עס ווי די banks לייגן עס. ווייל banks דארפן זיין in a sense secure. Gang, thank you so much for the super chat. אינטערעסירט מיך נישט ווער דער מענטש איז. ס'וועט קומען צו דיר א חבר. This is what keeps the channel going. ער וויל עפענען א ביזנעס, זאלסט משקיע זיין אין אים. ווילסט ווערן. און נאכדעם זע איך די הארצלעך אריינקומען. Thank you. זיי שותפים, ווילסט דיך אריינלייגן אין די ביזנעס, ווילסט נעמען דיין געלט. אויב דיין ווייב איז מסכים און האסט געפרעגט דיין שווער, האסט געפרעגט דיין טאטן און יעדער האט ארום דיר געזאגט אז דו קענסט נוצן די געלט און דו physically גייסט אריין אין די ביזנעס אריין מיט דעם מענטש, okay איך הער. אבער ס'וועט קומען א חבר צו דיר און ער וויל קויפן א הויז אין באפעלאו, איך וועל עס manage ן, דו זיי משקיע. ווייסט גייט געשען? אזוי וועסטו זען, גארנישט. Yeah, exactly. און איך קען עס ענק גאראנטירן. ווייל בדידי הוה עובדא איין מאל און צוויי מאל און דריי מאל און פינף מאל וואס ביי מיר אליין האב איך עס געטון. די אלע זאכן וואס איך רעד דא גיי איך שוין פון אייגענע נסיונות אליין אויך. חוץ וואס איך הער פון מענטשן. און נאך היינטיגע צייטן. נאך 2 יאר צוריק האב איך אריינגעלייגט א real estate. איך דארף נישט הערן גארנישט. Meaning איך דארף נישט האבן קיין מעשיות, but 1 plus 1 equals 2. עס מאכט אזויפיל sense. ס'דא די מעשה, די joke, אז אמעריקאנער מיט א Israeli זענען אריין אין ביזנעס. דער Israeli האט געזאגט, ער קומט מיט experience. און דער אמעריקאנער האט געזאגט, ער קומט מיט כסף, מיט די געלט. א יאר שפעטער האט דער Israeli געהאט די געלט און דער אמעריקאנער האט געהאט דעם experience. You know what I'm saying? איז געגאנגען שלאפן, איך האב מיך איינגערעדט, דער צווייטער וועט עס manage ן. So היינט שריי איך חי וקיים, לייגט זיך אריין קיין real estate גארנישט. דו ווילסט אריינגיין ווערן א real estate ביזנעס? Okay, no problem. גיי אין real estate. ווילסט עפענען א שיך store, עפן א שיך store. ווילסט עפענען א בית מדרש, עפן א בית מדרש. Whatever דו ווילסט עפענען. אבער דו זיי אין קאנטראל פון דיין געלט, געב עס נישט פאר א צווייטן. ס'איז דיין געלט, ס'איז הייליג געלט, דיין ווייב האט געארבעט, דו האסט געארבעט, עטס האט זיך ביידע אנגעשפארט אפאר דאלער, דאס איז ענקער future, ווייל געלט פארלירט מען אזוי שנעל, און ס'איז זייער שווער צוריק צו מאכן. ס'פליעט ארויס פון די פענסטער אסאך שנעלער ווי ס'קומט אריין. פאר יעדע דאלער. יא, און אסאך מאל ווען מען spend ט, באקומט מען די immediate dopamine hit, און ס'פילט גוט. מען געט א קויף יענץ, מען געט א מאך יענץ. But in reality איז עס א פראבלעם. In reality איז no fun, רעגסט דיך נאכדעם פון די purchase. וואס איז דא אין טאש איז דא 100 מענטשן וואס גייען עס דיר אוועקנעמען. Now again, מען דארף נישט panic ן דערפאר, איך זאג נישט מען דארף נישט גיין, מען דארף נישט גיין משוגע. פאר יעדע זאך האט עס א, האט עס. מען קען נישט trust ן אפילו דיין friend. פאנגסט אן מיט דיין friend א ביזנעס, you're not gonna finish friends. You're gonna finish enemies. That's how it goes. The chances are that you're gonna finish off ex-business partners, אויס friends, און מען גייט ווייטער. וועגן דעם, גיי נישט מיט דיין friend, גיי נישט מיט דיין ברודער אין ביזנעס, און פערטיג. Simple. האט א נארמאלע זאך. So לאמיר זאגן אז ס'איז דא א ווייבל וואס ברענגט אריין 150 צו 100,000 דאלער. אז ס'זיצט אין באנק, מאכט עס נישט קיין געלט, ס'פארלירט בערך 2.5% inflation. איינגעמאן טראכט איך וויל קויפן א הויז, איך דארף האבן געלט פאר future. So ס'זאל זיצן טויט געלט איז אן עבירה. איז דא אן עצה אז מ'לייגט עס אריין אין mutual funds אין די S&P 500? איך וואלט געראטן מ'זאל עס טון מיט א legal financial advisor וואס איז licensed, נישט קיין insurance broker. נישט touch ן קיין insurance brokers. נאר ס'איז דא special מענטשן וואס legal financial advisors. טאמער ס'איז דא א bulk of money, א גרעסערע חלק געלט, וואס מ'וויל אוועקלייגן פאר future, צו קענען קויפן א הויז, whatever ענקער פלאן וועט זיין אין לעבן, לייג עס אריין ביי financial, legal financial advisor. פארוואס? ווייל לאמיר זאגן דו האסט גענומען די הונדערט אלפים וואס דיין ווייב האט אריינגעברענגט, איך ווייס נישט וויפיל דא גייט זיין הונדערט אלפים, but ס'איז דא גענוג וואס געשעט, און דו וועסט עס אריינלייגן ביי אזא איינעם, און איך קען recommend ן אפאר מענטשן, און ס'וועט קומען די יצר הרע אין בית מדרש און ער וועט דיר זאגן לייג אריין ביי משה שווארץ, ער בויט יעצט א בילדינג דא אויף Route 59, א גרויסע בילדינג, לייג אריין ביי אים דאס געלט. וועסט וועלן האבן דאס געלט וועסטו גיין צו דיין legal financial advisor, און ער גייט זיך אוועק זעצן מיט דיר און ער גייט דיר זאגן אלע דיינע risks, און ער גייט דיר זאגן וואס דו קענסט דערלייגן און וואס דו קענסט פארדינען, ער וועט דיר העלפן מאכן דיין decision זאלסט נישט טון קיין שטותים. איז אויך once So דו נעמסט אזא once ער ליגט שוין ביי די advisor, meaning ס'ליגט אריינגעלייגט אין די S&P, גייסט עס נישט וועלן touch ן. You're not gonna wanna touch it. Because you're gonna see it's growing און גייט זיין רואיג. דו שטעלסט אוועק די געלט און דו לייגסט עס אריין, ביסטו ביסטו ווי מ'זאגט די most פארזיכערסטע אויף דיין לעבן אז דו וועסט נישט פארלירן דיין. Invest אין properties? פון ווי ווייסטו וואס properties זענען? פון ווי ווייסטו? איך פאר דורך malls, איך פאר דורך properties, ער ליידיג for years. פון ווי ווייסטו? ביסט נישט קיין, ביסט נישט קיין businessman, ביסט נישט קיין realtor, real estate guy. האסט נאר געמאכט 100.000 דאלאר. דיין, דיין ווייב אדער די, די האבן גע save ט 100.000 דאלאר. That's it. You didn't get smarter. זאגט ער, לייג עס אריין אין the market. Meaning נישט אין individual stocks. ער מיינט די S&P, די Q, די QQQ, ETFs. And ס'וואקסט יעדע יאר. Invest in Wiggy Vibes? I'll take that. I wouldn't trust a financial advisor as well. I would only trust a large institution. Yeah, penalties, Vanguard, Schwab. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. ווען די guys see Vanguard, Vanguard איז א financial advisor. Schwab איז א financial advisor. זענען fiduciary, meaning זיי דארפן מאכן וואס עס גוט פאר דיר. ער מיינט נישט דווקא איין company versus די אנדערע. ער מיינט צו זאגן, עס גייט צו איינעם, וואס קען דיר געבן דעם plan. ער קען דיר געבן, okay, וואס ווילסטו? ווילסט קויפן א הויז אין 5 יאר? דו ווילסט דאס, דו ווילסט יענץ, און מיט צעטיילט די investments, זאלסט וויסן, וואס צו טון. און א licensed financial advisor, that's his business. Now, again, דאס מוז זיין מיט 100% cooperation מיט דיין ווייב. קום נישט Studies show that a lot of businesses that have two owners go south usually. So זאל ער move ן south. I'm joking, gang. Yes, because usually, אפילו ווען ס'גייט שוין, יא, אפילו ווען ס'גייט גוט און ס'קומט אריין געלט, פאנגט אן greed אריינקומען, וואס טוט יענער, וואס טו איך? יא, ער ארבעט נישט אזוי שווער, איך run די גאנצע company און צו צעטיילן געלט, מען ווערט greedy און all of a sudden, דו מאכסט אפילו געלט א פאר יאר און נאך invest ערגעץ אנדערש און דארטן ווערט שוואך און דו דארפסט ארויספולן נאך געלט, דו האסט געמאכט א גרויסע ריזיגע פירמע. עס donate ט א ספר תורה, ווייל מען געמיסט. עס אריינגעבן, מאך נאר ספר תורה, ווייל ביסט א באלעבאטישע יונגערמאן. און דו ווילסט obviously פאר די community, so האסטו גענומען א truck און ארומפארן מיט music. דאס איז דאך אלעס פאר די community. פאנגסט אן resent ן דיין friend און דיין business partner. מען פאנגט אן מאכן tricks און דאס און יענץ און מען זוכט פראבלעמען און נאכדעם boom, מיר זענען א fight. דאס גייט א דרשה פון מענדל פעפערקארן זאגן, נעם די געלט, לייג אוועק און מען מוז עס טון. ניין. זיך אוועקזעצן, ווילסט דיך טרעפן מיט די financial advisor צוזאמען מיט דיין ווייב, זעץ זיך אוועק, קום אריין, מאך עס, טו עס, מיט ישוב הדעת. The market also, but I'm thinking of going onto Section 8 rentals and I don't need much money to start. Ah, דו ביסט אין יענע business, ביסטו אין יענע business. I don't, ס'איז נישט אז, ס'איז דא מענטשן וואס מאכן געלט דערפון. Years ago האב איך בין איך געווען לעבן איינעם. און איך האב געהערט, ווי צוויי מענטשן רעדן. און יענער owned parking garages. און א צווייטער האט אים גע try ט צו convince ן, אז העכער די parking garages קען ער מאכן דאס, קען ער מאכן יענץ, קען ער מאכן אנדערע מין business. די צוויי מענטשן וואס זענען זייער well off, like hundreds of millions of dollars. ס'איז נישט billions. און ער גייט זיך רופן פון אים, yo, איך טו דאס און איך טו נישט יענץ. Meaning, דא קען איך יעדע inch, יעדע שטיקל, איך ווייס, וואס טוט זיך, וואס טוט זיך נישט, ווי מען כאפט מיך, וואס מען כאפט מיך. יענע business ווייס איך נישט. So I'm not going into that business. So די זעלבע זאך. דו מאכסט געלט, האסט געמאכט געלט, אוועקגעלייגט געלט, ביסט נישט געווארן קליגער. חוץ אויב דו האסט גענומען די גאנצע יאר, אדער 2 יאר, וואו דו האסט אוועקגעלייגט געלט און גע study ט א זאך, און דו קענסט עס, און יעצט גייסטו invest ן געלט. Sure. ער זאגט נישט קעגן דעם. Just דעם, א בערל גייט קויפן א הויז און איך גיי מאכן געלט און מען גייט אריינלייגן tenants און ווי ווייסטו וועגן tenants, ווי ווייסטו וועגן איבערבויען, ווי ווייסטו וועגן permits, ווי ווייסטו א מיליאן און איין זאכן. וואס האט זיך אויסגעארבעט פאר א צווייטן? ס'דא מענטשן זענען lucky. אדער זיי האבן גע study ט פאר א יאר, 2, 3, און זיי האבן עס אויסגע figure ט. You just have to make research. ער זאגט, צו זיין simple, צו זיין רואיג, האסט די געלט, לייג עס אין די market, גיי צו א financial advisor. זאגסט אים וואס דיין פלאן איז, ווי aggressive דו ווילסט זיין, מען צעטיילט עס, מען לייגט אריין א ביסל אין אין high risk און low risk און big און ס'פיגערט זיך אויס. און אויך ווען ס'קומט מיט מיט אריינלייגן אין די market און מען באקומט צוריק dividends, usually reinvest מען צוריק די געלט. Dividends מיינט, לאמיר עס רופן א thank you פאר own ען shares, right? לאמיר זאגן, דו own סט a certain amount of shares, און זיי געבן דיר פאר יעדע share a certain amount of געלט. דאס פאנגט אן קודם צוריקקומען יעדע דריי חדשים, יעדע פיר חדשים, depending on the company. און דו פאנגסט אן מאכן געלט מער, און ס'ווערט א snowball effect. און once ס'גייט איבער די hump, דאן דיין returns פאנגען אן ווערט מער און מער, ווייל יעדע יאר די returns פון די ערשטע חודש, צווייטע חודש גייט צוריק, קויפסט נאך shares. אז דו קויפסט נאך shares, ווערט גרעסער די investment, ווערט גרעסער די investment, ווערט גרעסער די dividends. Vicious cycle, ביז ס'ווערט ריזיג. Just saying. דאס איז די נושא פון אכטונג געבן נישט צו פארלירן. No fraudulent chats פאר Viggy. עס איז אזוי וויכטיג. Big financial super chat פאר Viggy. דאס איז די ערשטע נקודה צו וויסן נישט צו פארלירן וואס מען האט. און דאס קען פארמיידן שלום בית, ס'קען פארמיידן אזויפיל פראבלעמען אין די future לעבן. Yup. יעצט וועל איך אריינקריכן אביסל וויאזוי דארף א אינגערמאן יא אנהייבן זיין budgeting, וויאזוי דארף ער אנהייבן זיין לעבן, וואס דארף ער. אה, אויך budgeting. זעסט למשל אזא ווארט budgeting, right? Actually, דריי חדשים צוריק האב איך גע change ט, in a sense, מיין opinion וועגן budgeting. איך האב געהאט אמאל א philosophy of budgeting און איינער האט מיר געזאגט עפעס אנדערש. און איך האב adopted יענעמ'ס approach און איך פאר דערמיט. מען דארף אויסלערנען budget ן. די זעלבע reason מען דארף אויסלערנען א קינד walk ן, 1 plus 1 is 2, math, דארף מען אויסלערנען budget ן. It's crazy אז מען לערנט נישט אויס. גארנישט. אין budget ן קען אריינלייגן אזא perspective. Oh, דו מאכסט געלט, דו גייסט לייגן געלט, ווי לייגסטו געלט, דו זעסט, ווי דיין געלט גייט, דו שרייבסט אפ, דו ווייסט, אז דו דארפסט האבן אזוי סאך, מיט אזוי סאך. אינטערעסאנט, מען פאנגט דאס אן גלייך נאך דו האסט חתונה. פארוואס נישט train ט מען נישט 13-יעריגע, 14, 15, 16? נעם די 19 שעה וואס ער לערנט ברציפות, איין שעה לייג אוועק פאר יענץ, אה? Alright. רבותי, געלט, מען מיינט אז ס'איז קליין געלט. געלט, יעדע penny, פרוטה פרוטה מצטרפת צו מיליאנען. נישט אז איך בין perfect. I just want to claim. ס'נישט אז איך בין נישט perfect, but I try to be. צו מיליאנען. מען מאכט א budget. So ס'איז דא אינגעלייט וואס מ'האט גערעדט צו זיי מאכן א budget. זיי זענען אריינגעגאנגען אין א דאס אז מאך א budget, מ'האט אוועקגעזעצט מיט די ווייב, יעדער איז געגאנגען קויפן ice cream האט ער אפגעשריבן, געקויפט א דער, געקויפט א זאק מיט עס אפגעשריבן, אלעס געשריבן, אפגעשריבן, budget, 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 budget. כאפט א נערוון בראך. ווען מ'זאגט מ'דארף האלטן חשבון וואס מ'טוט, מיינט נישט צו די פיאסטער נאר דאס, מיט נארמאלקייט, מ'טאר נישט לייגן קיין לחץ pressure אויף א שטוב אויף א בני בית מער ווי מ'דארף. נו וואס דען? א budget דארף נישט קומען מיט pressure. ער רעדט פון די pressure part, וואס ער זאגט מען זאל נישט טון. א budget קען זיין מער, okay, מען לייגט אוועק 10 דאלאר פאר יענץ, 100 דאלאר פאר יענץ, 30 דאלאר פאר יענץ. און ווען מען ווייסט, אז מען האט 10 דאלאר, 15 דאלאר, 50 דאלאר, 2000 דאלאר, whatever the budget is, פאר די זאכן ווייסט מען, ווי דער געלט גייט. און מ'איז okay, אז היינט גייט מען spend ן ווייניגער, let's say, מען זאגט, אז מען גייט ארויס עסן איינמאל א וואך. שיסט סתם. און מען האט א budget. פילט מען בעסער, די איינמאל וואס מען גייט. ווייל מען ווייסט, מען איז אריין אין א budget, מען ווייסט, אז עס קומט ארויס פון דארטן, מען ווייסט, וואס געשעט, מען ווייסט, okay, מען וויל save ן געלט, cut מען, מען ווייסט פון ווי צו cut ן. און שטעל דיך פאר, דו מיט דיין ווייב זיצן און מען גייט, okay, יעצט גייען מיר אראפנעמען take-out food, right? ווייל אונז ווילן מיר עפעס אנדערש. גייט זי דיר נישט משוגע מאכן דאנערשטאג, אז זי וויל ארויסגיין? אדער דו גייסט איר משוגע מאכן, ווייל איך ווייס נישט, עס איז קלאר, איך וויל גיין דארט, איך וויל עפעס טון מיט די געלט אנדערש. עס האלט זיך פארן פארדינען, so יעצט ווייס איך נישט, איך ווייס נישט ווי עס גייט אנקומען אין א האלב יאר, אין א יאר, אין צוויי, אין דריי. אבער ענק גייען מאכן decisions אין לעבן א גאנצן צייט ווי צו spend ען ענקער געלט. ס'איז דא necessities וואס מען מוז האבן, און ס'איז דא זאכן וואס זענען luxury, און ס'איז דא זאכן וואס זענען מותרות to the next level. So ס'איז דא איינער וואס זאגט, איך קען נישט פארן קיין ארץ ישראל נאר business class, ווייל מיין רוקן טוט מיר וויי. דאס איז איין זאך איז ביי מיר necessity, okay, ביי אים איז עס necessity, אבער ער העט עסן, איך ווייס נישט וואס ער העט, אבער אים איז עס necessity. ס'איז דא טאקע מענטשן וואס קענען נאר פארן business, ווייל זיי זענען הויך אדער גראב אדער געזונט. אבער זיי מאכן די budget און זיי זאגן, okay, איך וויל איינשטיין אין א lower hotel. איך וויל גיין ווייניגער, איך וויל spend ן ווייניגער. ווייל איך גיי allocate ן געלט. אז דו זיצט אין economy but נאכדעם גייסטו אין א טייערע hotel, האסטו גארנישט אויפגעטון. א צווייטע אינגערמאן איז א אנדערע luxury necessity. ברויט און וואסער איז נישטא וואס צו רעדן דאס איז necessity. די לעקטער איז necessity. די rent איז necessity. וויפיל rent? דאס איז שוין די שאלה וואס הייסט necessity. זאגט א אינגערמאן, חתונה, אין ישיבה איז אים פיין געווען די 33 inch mattress וואס מ'האט אים געגעבן דארט אויף די אייזערנע frame, חתונה דארף אריינגיין אין א two bedroom מיט קנאקעדיגע furnitures מיט טשילארס מיט אלעס, געזונטערהייט צו קומט ער. פיין. but נעם די חשבון יעצט, צוויי יאר האט א baby, ער וויל אריינגיין אין א דריי bedroom א פיר bedroom. האסט א גוטע דזשאב, מאכסט אסאך געלט, ווילסט עס afford ן פיין, געזונטערהייט, ס'פארט פיין. but דו'סט מאכן די חשבון אז יעדע דאלער וואס דו לייגסט אוועק אין דיינע יונגע יארן איז מיליאנען מיליאנען אין די שפעטערע יארן. so, ענק וועלן אליין דארפן מאכן ענקער decisions ווען מ'גייט פארן אויף א vacation, איך ווייס נישט וויפיל גייען דא פארן, ווי נאכאמאל, כ'בעט ענק מחילה טאמער רעד איך אביסל זאכן וואס איז נישט ענקער level, vacations אין first class און business class, but עס איז מאכן א vacation, יא, ס'איז דא. ס'איז whatever first class מיינט ביי דיר. ס'מוז נישט דווקא מיינען first class ביי א flight. ס'קען זיין first class ביי first class ביי אנדערע זאכן. You have to imply it in your life. מענטשן זאגן איך פאר vacation אין די Poconos, איך דינג אין א קליינע cabin, ס'וועט מיך קאסטן 500 דאלער, 700 דאלער פאר א וואך צייט, איך בין happy. דער צווייטער מוז פארן אויף ארץ ישראל, דינגען א דירה, און איך און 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 איך ווייס אין מלכי ישראל, און גיין יעדע צוויי נעכט אין אנדערע restaurants און breakfasts און אהער און אהין, און ער האט געגעבן א ריק ארויס צען אלפים. ס'איז אים זייער וויכטיג שוין בית. נאכאמאל, vacation איז א וויכטיגע זאך פאר די נפשיות'דיגע חלק פון לעבן. ס'דא מענטשן וואס האבן vacation אין זייער אייגענע הויז, האבן זיי מנוחה, ס'דא מענטשן וואס האבן נישט קיין מנוחה וואו זיי זענען אין די גאנצע וועלט, ס'קען זיין די שענסטע luxury און זיי האבן נישט קיין מנוחה. ס'איז דא אזא זאך פון vacation, ס'איז א נארמאלע healthy זאך, רוב רובו עולם פארט אויף vacation, די question איז וויאזוי דו spend סט דיין געלט אויף די vacation. נאר אויב דאס איז דיין necessity, די 10,000 דאלער וואס דו געסט א ריק אראפ אויף ארץ ישראל'ס trip מיט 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 פיינע hotels מיט דאס, okay פיין, ווילסט עס טון יעדעס יאר, דאס איז דיין necessity? אבער איך וויל ענק ווייזן חשבונות, וואס מיינט א דאלער א טאג, וואס מיינט פינף דאלער א טאג, וואס מיינט צען דאלער א טאג, וואס מיינט הונדערט דאלער א טאג, וואס מיינט א אינגערמאן ווי אזוי הייבט אן צו לעבן, און במילא איינמאל דו'סט פארשטיין וואס געלט קען דיר ברענגען אין דיין future וועסטו פארשטיין וויאזוי צו לעבן יעצט. ווייל יעדע אינגערמאן טראכט צו זיך, איך בין הונגעריג, איך גיי קויפן א sandwich. Okay, גייט אריין אין די store, פינף דאלער, צען דאלער, מיט scrambled eggs, מיט אן, מיט דאס. פינף, צען? ס'איז שוין סאך מער. די sandwich, דאס איז דריי דאלער, דאס איז פינף דאלער, די גרייט איז אזויפיל, דאס איז טייערער. דארף שוין זיין. וויפיל מ'קויפט שוין א sandwich? ס'דארף שוין זיין. לייגט אריין א sandwich. פרעגסט אים אבער אינגערמאן, דו האסט יעצט גע spend ט פינף דאלער וואס דו דארפסט נישט spend ן. Big deal פינף דאלער! פינף דאלער? וואס קען מען שוין פינף דאלער געבן? איך וויל ענק ווייזן א חשבון. ווען א אינגערמאן זאל נעמען פינף דאלער א טאג, פאר 20 יאר אוועקלייגן פינף דאלער א טאג, וועט ער אנקומען צו 100,000 דאלער אין 20 יאר ווען ער מאכט חתונה. פינף דאלער א טאג, that's it. די sandwich, די עקסטערע זאכן וואס דו רעדסט, די די separate זאך. פינף דאלער א טאג. הייבט זיך אן מיט car leases. ס'איז דא פיינע מחותנים וואס טוען א טובה פאר אינגעלייט, מען קויפט זיי, מען געבט זיי א car lease, איך ווייס נישט נאכאמאל וויפיל אינגעלייט דא גייט עס זיין. קויפט א car lease, מען הייבט אן א car lease. רבותי, א car lease היינט איז between seven hundred dollars to thousand dollars between די car lease, insurance און געז. Between seven hundred and thousand dollars a month. לאמיר calculate ן 700 דאלער א חודש פאר 20 יאר, אויב אונז זעמיר אנגעקומען צו א דאלער א פינף דאלער א טאג איז 100,000 דאלער, okay? דאס איז הונדערט דאלער א חודש איז 100,000 דאלער, 700 דאלער א חודש איז 700,000 דאלער אין 20 יאר. יעצט הערטס גוט. א car lease פאר 20 יאר איז באלד א מיליאן דאלער אין 20 יאר. וואס איז די פראבלעם? דארפסט העלפן. כ'האב בטחון. כ'האב פריער גערעדט מיט מיט הרב, איך האב אים געזאגט אז 90 פראצענט, כ'האב פארגעסן דיין נאמען, אנטשולדיגן. ר' משה, כ'האב גערעדט מיט ר' משה פריער. איך האב אים געזאגט אז 90 פראצענט דארף מען היינט ליידער גיין נאך געלט אויף חתונה מאכן. און ער קוקט מיך אזוי, נו נו, שוין, נו יא, נו נו. So וואס קען מען טון? כ'קען ענק זאגן וואס מען קען טון. ער האט גע drive ט א קאר פאר 20 יאר, א lease car, און ער קומט חתונה מאכן גייט ער אין בית מדרש נאך געלט אויף חתונה מאכן. דאס האט ער געקענט טון. Exactly. איי, וואס? ניין נישט פון אייער קאר. נישט אייערס נישט אייער שווערס, כ'רעד נישט פון די cars, no. און די אמת איז אז די מאנסי אידן האבן נישט אזוי געלעבט אמאל. ווען אונז האבן געוואוינט אין מאנסי, מ'האט געקויפט א קאר, מ'קויפט אן אלטע used car. So די ערשטע חלק פון ענקער לעבן, ווער ס'דארף יא א קאר, try צו קויפן א אלטע used car פארשטיי. וואס ער try ט צו זאגן דא איז אז יעדע דאלער איז magnified אזוי סאך אין through the years. ס'איז אזוי ווי דו גייסט צוריק אפאר יאר, וואלסטו נישט גע spend ט קיין Bitcoin, וואלסט געקויפט Bitcoin ווען Bitcoin איז געווען א דאלער. ווייל דו וואלסט פארשטאנען ווי ס'גייט. אזוי דארף מען עס אנקוקן. מ'דארף אנקוקן אז יעדע דאלער איז משוגע שטארק שפעטער. איי אז יעדע דאלער אין דעם. און יעדער גייט האבן דארטן קינדער. יעדער גייט דארטן חתונה מאכן. So it's like a inevitable thing. דו גייסט עס טון. דו גייסט דארפן אנקומען דארטן. איז תהומות פון געלט אין ענקער future. מען קען היינט אנקומען אין כלל ישראל אז ענקער דור ווען ענק גייען חתונה מאכן די קינדערלעך אם ירצה השם גייט מען נישט דארפן גיין נאך געלט פאר ענק. Just imagine. אויב וועט עטס לעבן מיט די מהלכים ווי מען ברענגט. מען דארף דאס אויסלערנען פאר פאר יונגע בחורים, פאר קינדער. They're sleeping at the wheel, no? זיי שלאפן אויף די רעדל. ענק דא פאר אין די קומענדיגע יארן. וועט עטס קענען לעבן ווי בעל בתישע אידן און און קענען זאגן דעם ברכה ואל תביאני לא לידי מתנת בשר ודם ולא לידי הלוותה. איך וויל ענק ווייזן א fascinating calculation. קוקטס אויף page number two. דער chart. דער chart. ווען א אינגערמאן וואס האט חתונה געהאט אין 2005, אין August 2005, זעהסט די ערשטע זאך? Starting month 2005. זעהטס? מ'האט עס? Starting 2005 אין August. Ending August 2018, דאס הייסט פאר דרייצן יאר. נאר די ערשטע דרייצן יאר פון א מענטש'ס לעבן, פון age twenty ביז age thirty three, איז די expenses פון לעבן די ווייניגסטע וואס מ'האט אין לעבן. מ'מאכט נאכנישט בר מצוה, מ'האט נאכנישט קיין high school bills, מ'האט נאכנישט קיין ישיבה bills, מ'האט ווייניגער קינדער, at age thirty three, between age thirty three און age forty, האט מען ריזיגע expenses צווישן שכר מלומדות, מ'האט קיין עין הרע, די אייבערשטער העלפט אסאך קינדער. ווייל די ערשטע דרייצן יאר פון די לעבן, listen to this calculation, די ערשטע דרייצן יאר, פון צוואנציג ביז 33, ווען מ'האט די ווייניגסטע expenses פון לעבן, דעמאלטס מוז מען זיך די מערסט אנשטרענגען. דאס הייסט יעצט ווען עטס גייטס חתונה האבן, איז די צייט ווען עטס וועט זיך דארפן אוועק אנשטרענגען פאר דרייצן יאר, און פארן אויף vacations וועט עטס טראכטן צוויי מאל ס'לוינט זיך צו ס'לוינט זיך נישט, און איינמאל עטס זענט עטס מסודר לעולם ועד. Fascinating. יעצט א קוק, ער הייבט אן אין 2005, ענדיגט אין 2018, איז דרייצן יאר, דאס איז צוואנציג יאר צוריק געווען, אריינגעלייגט אין די S&P 500, ער נעמט צוואנציג טויזנט דאלער פון זיין דרשה געשיין געלט און כ'ווייס נישט whatever, צוואנציג טויזנט דאלער, לייגט צו אכצן די yellow boxes, ער לייגט צו אכצן הונדערט דאלער א חודש, ער איז מחליט איך נעם נישט קיין lease car, ער איז מחליט איך וויל נישט אריינגיין אין א three bedroom apartment, איך גיי בלייבן אין א one bedroom apartment פאר טויזנט דאלער ביליגער א חודש, איך גיי מיך עכט אנשטרענגען, איך גיי נישט פארן אויף די שענסטע vacations, איך גיי פארן די ביליגסטע vacations, איך גיי hook or crook, און די אמת איז אזוי, רוב אינגעלייט. סאו אויכעט, ווען דו האסט געלט אין די באנק, און דו דארפסט דיך זאגן ניין, דו גייסט נישט גיין אויף די טייערע vacation, דו גייסט נישט spend ן געלט, ארבעטסטו אויף די muscle צו זאגן ניין. און דאס איז א snowball effect וואס געשענט, אז דו ווערסט בעסער צו זאגן ניין, דיין ווייב זאגט בעסער, ווערט צוגעוואוינט צו זאגן ניין פאר זיך און פאר אנדערע. דיינע קינדער זעען אז דו זאגסט ניין. די קינדער פארשטייען אז געלט, ס'וואקסט נישט אויף א בוים, מ'דארף invest ן, because אז דו ווערסט קלוגער, וועסטו זיי מאכן קלוגער. That's how it goes. So ווען ס'גייט אנקומען צו חתונה מאכן, דיינע קינדער גייסטו נישט דארפן זאגן, ניין, לאמיר נישט מאכן א crazy wedding, because זיי גייען אויכעט פארשטיין אז זיי ווילן נישט. Because זיי גייען אויכעט אויפוואקסן אין א household ווי ניין איז א regular ווארט. ניין, איך גיי נישט גיין. יא, איך קען afford ן די גרויסע vacation, but איך גיי נישט גיין. איך גיי מיך צוריקהאלטן. ס'איז א muscle אין די gym. מען פאנגט אן קליין, און אין 20 יאר שפעטער, ווען דו האסט שוין די מיליאן דאלער אין די market און דו מאכסט dividends, וועסטו קענען זאגן ניין. וועסט טאקע וואוינען אין א שענערע הויז, ווייל financially וועסטו קענען נעמען פון די dividends און צאלן א mortgage, but דו וועסט האבן די ניין סאך שטערקער worked out. איינמאל מען הייבט אן ארבעטן, מען גייט ארויס, איז דא א זאך וואס הייסט income tax credit. איינמאל א יאר געבט אונז אונזער פעטער דא אין אמעריקע א מתנה פון איבער צען אלפים. ס'ווענדט זיך וויפיל מען ארבעט, וויפיל מען פארדינט אויף די books. נעם די 10,000 דאלער, לייג צו נאך 8,000 דאלער, which איז 1800 דאלער א חודש. לייגסט עס אוועק פאר 13 יאר, דיין ערשטע 13 יאר אין דיין לעבן. וועסטו האבן final value אויף portfolio, די גרינע box, 690,000 דאלער. דאס איז זעהטס, משקיע געווען האט ער 300 און ער האט 690,000 דאלער. ער touch ט נישט די געלט, ביי די דרייצן, ביי די 33 touch ט ער נישט די געלט. ער לאזט עס זיצן אינעווענדיג, גייט אראפ צו די yellow box נאכאמאל, פון August 2018 ביז August 2025, which איז די יאר, פאר די זיבן יאר, פון די 33 ביז די 40, נעמט ער די 690, לאזט עס דארט זיצן, קוק אויף די final value איז 1,728,693 דאלערס. עטס הערטס א number? 1800 דאלער א חודש פאר 13 יאר, די ערשטע 13 יאר פון די לעבן האט מען א מיליאן 700. מען נעמט די מיליאן 700, קוק אויף די chart דא, די נעקסטע chart, די ערשטע אויבן א מיליאן 728. מען הייבט אן ארויסנעמען, ווייל מען הייבט שוין אן חתונה מאכן, הייבט מען אן ארויסנעמען 125,000 דאלער א יאר, און יעדע יאר increase ט מען עס מיט 5,000 דאלער. די ערשטע יאר, דאס הייסט age 40 ביסטו 125, age 41 130, 140, 135, עס איז פארט אראפ ביז age 95 נעמט ער שוין ארויס 400,000 דאלער א יאר. איר הערט numbers? ס'איז נישט נארמאל. און חלילה וחס אז א איד גייט אוועק ביי די 80 צו ביי די 85, לאזט ער נאך איבער א ירושה פון צוויי אהאלב מיליאן דאלער. Wow. אויף פון 1800 דאלער א חודש פאר די ערשטע 13 יאר אין זיין לעבן. יא, ס'איז געשמאק צו drive ן א נייע קאר. יא, ס'איז געשמאק צו פארן אויף ארץ ישראל פאר 10,000 דאלער. But פארשטיי, די vacation, די קאר, דאס איז דיין גאנצע לעבן אין די future. נא, נישט יעדער איינער גייט קענען זאגן איך קען צאמקראצן, איך קען נוצן די 10,000 דאלער פון די tax credit נאך 800 דאלער. Again, איך רעד, ס'קען נישט זיין יעדער איינער. But ס'איז definitely דא אין די צימער מענטשן וואס גייען דאס קענען טון. און ס'איז אפילו דער וואס קען עס מאכן ווייניגער. דער וואס קען עס מאכן ווייניגער. ער וועט נישט האבן די מיליאן, ער וועט האבן 300,000. But אויך, ווייל ער ארבעט שוין אויף דעם muscle, he might get there. He might see different things אין 8 יאר אין, פון אוועקלייגן געלט. He might think differently. He might האבן אנדערע ambitions. Just saying. זאכן change ן זיך, ווען מען פאנגט אן ארבעטן אויף זיך. ווען ס'קומט צו spend ן זייער געלט, וועלן זיי געדענקען יעדעס מאל, איז עס מיר ווערט יעצט אדער איז עס מיר ווערט מיין future. און א אינגערמאן וואס איז 40 יאר אלט און ער האט automatic income 125,000 דאלער, עס קומט אים אריין מיט נאך 5000 דאלער יעדע יאר, ס'מיינט 12,000, 10,000 דאלער א חודש קומט אים אריין automatic, האט הרחבת הדעת, ער קען חתונה מאכן, ער האט שלום בית, ער האט אלעס וואס ער דארף, ווייל ער ווייסט ער איז ארויס פון anxiety. און דאס איז אזא וויכטיגע נקודה צו וויסן, ווייל מענטשן פרעגן מיך צו איך זאג מוסר, מען זאל נישט spend ן קיין געלט, מען זאל נישט לעבן קיין ווילדע לעבן, מען זאל נישט אהער, מען זאל נישט אהין. איך בין מער דא ענק צו ווייזן וואס געלט איז valued, אז ענק קען שוין אליין מאכן די decision ווי ענק ווילן spend ן ענקער געלט אדער נישט. דו אין דיין לעבן וועסטו שוין אליין decide ן וואס איז מיר ווערט און וואס איז מיר נישט ווערט. און עטס וועט עס גוט געדענקען אז 5 דאלער א טאג קען דיר חתונה מאכן דיין קינד. 118 דאלער א חודש האסטו געלט פאר דיין גאנץ לעבן. So דאס איז א שטארקע נקודה וואס איך האלט עס איז גוט איינ'חזר'ן דאס. דאס איז וויאזוי מען לייגט אוועק געלט צו קענען האבן א financial future, צו האבן שלום בית, צו האבן א ריכטיגע שטוב, און אז ס'איז דא געלט איז די חינוך אנדערש, אז ס'איז דא געלט איז די mood אנדערש, די יום טוב איז אנדערש, די שבת איז אנדערש. מען קען גיין צום און טיש. לגבי budgeting, אזוי איך האב פריער אנגעהויבן, צוויי מאל א יאר זעץ זיך אוועק מיט דיין בני בית, מען מאכט א חשבון וויפיל געלט מען פארדינט, וויפיל געלט מען געבט אויס, זע ווי דו קענסט adjust ן, זאגט מיר א אינגערמאן, ס'קאסט מיך 1000 דאלער מיין וואך מיט די גראסערי, וואס זאל איך טון? ס'קאסט מיך, איך האב נישט, ס'קאסט מיך. איך האב אים געזאגט פאר 4 וואכן ברענג מיך דיין grocery bill. דורכגעגאנגען זיין grocery bill, צו ס'איז פינף מיני dips, דריי מיני הערינגס, צו ס'איז אזא ketchup, צו ס'איז אזא. מ'האט אנגעהויבן טרעפן יעדע וואך קען מען cut ן 100 דאלער פון די גאנצע 1000 דאלער. 100 דאלער! קויף צוויי dips, קויף דאס, קויף יענץ. ער האט נישט געזען ווי ער קען cut ן 100 דאלער. וואס איז 100 דאלער? 100 דאלער איז חתונה מאכן א קינד. 100 דאלער א חודש איז 100 דאלער פאר א וואך איז פיר קינדער חתונה צו מאכן. So יא, יעצט גיין און גיין האבן expenses, און גיין זיצן מיט pen און paper, ס'גייט נישט שטימען. כ'האב נייעס פאר ענק, ס'האט קיינמאל נישט געשטימט. זייט אידן זענען ארויס פון מצרים האט עס נישט געשטימט. דער אייבערשטער האט געווארפן מן און מ'האט געלעבט, און דא קומט אריין די אמונה בטחון און דער אייבערשטער, אבער אז מ'טוט נארישקייטן מאכט מען זיך אליין דער גרויסער חורבן. So ענק דארפן וויסן לכתחילה, יעדע דאלער וואס מען פארדינט, אכטונג צו געבן אויף דעם, ס'איז הייליג, אזוי ווי איך וויל נישט רעדן קיין השקפות דא פון רבי ר' מיילעך מיט די אלע פלעצער, ס'איז זייער הייליג, ווער ס'זאגט געלט איז עבודה זרה זאל וויסן ער מאכט א ריזיגע mistake, דאס איז נישט אזוי געברענגט אין אונזער ספרים, געלט איז מורא'דיג הייליג, ס'קומט מתחת כסא הכבוד. וויאזוי קען זיין געלט איז א עבודה זרה, ווען מ'איז ארויס פון מצרים האט מען גענומען זייער געלט, מ'האט געציילט אידן מיט געלט. די בית המקדש איז געווארן געבויט מיט גאלד, גאלד איז געלט. So, so confusing. אזוי ווי ר' מיילעך ברענגט. און מען דארף מורא'דיג אכטונג געבן ווייל ס'וועט קומען א טאג וואס עטס וועטס דארפן האבן דאס געלט און עטס וועטס גיין געבראכן און דארפן גיין נאך אידן נאך געלט. דאס איז אזא ביטערע טעם. Believe me ס'איז אזא ביטערע טעם ווען מ'דארף גיין צו אידן נאך געלט. מ'וועט נישט דארפן קיין תקנות, מ'וועט גארנישט דארפן, מאך דיר דיין אייגענע תקנות. איך וויל רעדן פון נאך א זאך which איז life insurance. אינגעלייט וואס האבן חתונה זענען די ערשטע קרבנות וואס די life insurance vultures, די פייגלעך, די שווארצע פייגלעך וואס קומען לאקערן, זענען אויף די אינגעלייט וואס האבן חתונה, נשמה'לעך וואס האבן נאך ריינע נשמה'לעך און געהערט life insurance און זיי ווייסן נישט וואס, און מען קומט מען לאקערט אויף זיי. די ערשטע זאך איז אז צו וויסן איז אז try ען צו מאכן ווי ווייניגער expenses, monthly expenses אויף ענקער קאפ. אזוי מענטשן האבן monthly subscriptions אין magazines, די עמי, די משפחה, די שריפט, די וואך, אהער, אהין. לעפקאוויטש, לעפקאוויטש. מ'זעט אייביג ווי ער געט געלט דארטן פאר לעפקאוויטש, שלומי. דו דארפסט ליינען, ליין. Try צו מאכן ווי ווייניגער monthly subscriptions דו האסט. איין וואך די, איין וואך זי, whatever ס'איז. Try צו מאכן, דאס איז חלק פון אויס budget ן, אז ס'איז נישטא. אז ס'איז דא, אז דער אייבערשטער העלפט דו האסט גענוג געלט, געזונטערהייט. Life insurance מוז יעדער איינער האבן. ס'איז א חוב קדוש וואס יעדע אינגערמאן מוז האבן life insurance. פארוואס? ווייל אז ער האט געזאגט הרי את מקודשת לי, האט זיך מחייב געווען ער גייט איר זיין זיין און מפרנס זיין. ער האט אראפגעברענגט לעכטיגע אידישע קינדערלעך אויף די וועלט. ער וויל נישט איבערלאזן יתומים וואס מ'זאל גיין פאר זיי נאך געלט. איך האב עס ליידער מיטגעמאכט מיט מיינע ברידער, איך בין געגאנגען פאר זיי נאך געלט, און איך זאג ענק ס'איז זייער א ביטערע טעם. אבער פאר מ'האט קינדער דארף מען נישט קיין life insurance. ווייל אויב חלילה וחס א אינגערמאן גייט אוועק פון די וועלט אן קיין קינדער, גארנישט געשען. זי גייט נאכאמאל חתונה האבן, זי איז נישט דיין אחריות, זי איז נישט דאס. So די ערשטע יאר פאר דו האסט א קינד, טראכט נישט פון קיין life insurance. קודם וועסטו שוין זיין געזונטער, דו וועסט שוין זיין אויף די פיס, דו האסט שוין אן 12 חדשים געצאלט bills, דו ביסט שוין א מענטש. ווען איינער קומט רעדן צו דיר וועסטו שוין פארשטיין אנדערש. ווייל די ערשטע חדשים קומט אריין און הייבט דיך אן משוגע מאכן, קויף א policy און די קאלעס אז investment איז חתונה מאכסט קען ארויסבארגן דיין געלט, די worst investment וואס איז דא אין די וועלט. נישטא קיין ערגער investment ווי life insurance ווי. Agreed, agreed. כ'האב מיך אליין צוגעבריט פון life insurance. זיי פארשטייען נישט וואס זיי פארקויפן און דו פארשטייסט זיכער נישט וואס דו קויפסט און whole life און דאס און יענץ. שטיי אוועק פון די life insurance חברה. שטיי אוועק. Life insurance, the worst. Yes, I agree. אבער מען מוז האבן life insurance קויפט מען term life insurance. Term life insurance, א מיליאן דאלער term life insurance פאר אינגעלייט ענקער עידזש איז approximately 30 דאלער א חודש. ס'איז א joke. ס'איז 30 דאלער א חודש, דאס איז א חוב קדוש, אבער נאר נאכדעם וואס מען האט א קינד. מען האט א קינד, האט מען האט מען א מיליאן דאלער life insurance. און ס'איז א פיצי bill, 30 דאלער א חודש איז א פיצי bill. עס קומען אריין די insurance agents און פארקויפט דיך א insurance policy פאר 250 טויזנט דאלער, א whole policy, און ס'קאסט דיך 250 דאלער א חודש. פארוואס האסטו דיך אנגעלייגט יעצט א bill פון 250 דאלער? Exactly. 250 טויזנט דאלער איז נישט קיין insurance. חלילה וחס א מענטש גייט אוועק אין די וועלט, 250 טויזנט דאלער געבט אים גארנישט. באצאלט נישט קיין Pampers. So 250 אונטער א מיליאן דאלער הייסט נישט קיין insurance. און צו afford ן א מיליאן איז נאר term. קויפסט term, ס'איז א חוב קדוש, אדער מאכט מען א רייווען, ס'איז 40 דאלער א חודש, whatever ס'איז, איז דא די זאכן. אבער זייטס careful, לאזטס ענק נישט פון די חברה וואס קומען אריין די life insurance agents. ס'איז זייער געש. Exactly, און זיי, פריער האט ער געזאגט אז מען קען נישט trust ן, זיי טאר מען זיכער נישט trust ן. געשמאקסטע פלאץ איז כולל. און special די פרישע חברה די friends ווייסן מ'האט א friend וואס איז געווען אין ישיבה, ער האט געדארפט א דזשאב איז ארויסגעגאנגען פון א life insurance און דיין חבר ער קומט דיך משוגע מאכן. ער האט דיך מיליאן מאל convince ן אז אה S&P, וואס איז S&P? וואס איז געשען אויב דו דארפסט דיין געלט אין די S&P? עס איז קיינער ארויסנעמען. דו קענסט נישט ארויסנעמען. זאג פאר דעם אינגערמאן אז מענדל פעפערקארן האט דערלייגט צענדליגע טויזענטער דאלערס פון א policy וואס ער האט נישט געקענט באצאלן ווייל מ'האט אים אזוי אריינגעדרייט. יא יא. און מ'הערט אויף צו צאלן פארלירט מען דאס געלט. מען פארלירט די געלט, מען פארשטייט נישט וואס מען האט געקויפט, דו קענסט שוין נישט רעדן צו אים, האסט געקויפט 8 יאר צוריק. שטיי אוועק, שטיי אוועק. און ווען דו נעמסט בארשט שוין יא אויף בארג מיט דאס דארפסט באצאלן פראצענט. איז די worst investment. Stay away from it. איך ווייס נישט וויפיל ס'איז ענק אינטערעסירט צו וויסן וואס איז די S&P 500, but די S&P 500 איז א א mutual fund וואס מען קויפט די 500 שטערקסטע companies אין אמעריקע, which איז די שטערקסטע country אויף די וועלט. ס'האט די גרעסטע economy. איך בין מורא'דיג שטארק נאר צו קויפן S&P 500. ס'איז דא די Nasdaq, which איז די Nasdaq 100, which איז technology driven, ס'מאכט מער געלט, but די S&P 500 איז די 500 שטערקסטע companies אין אמעריקע, ס'האלט זיך אין איין טוישן. ס'איז נישט מעגליך אין די וועלט צו דערלייגן די געלט דארט. נישט מעגליך. פארוואס? ווייל דו ביסט אין די 500 שטערקסטע companies, יא. און אויב עפעס געשענט צו די S&P, ביסטו אויף צרות regardless. אויב די S&P מאכט צו, meaning אז ס'קראכט, ביסטו אויף צרות. ס'דא יארן וואס גייט ארויף 30%. Whole life איז א fraud. Exactly. די גאנצע insurance זאך איז א fraud. וואס ער געזאגט פריער איז term, meaning to say, ס'איז אזוי ווי א car insurance. באצאלסט יעדע חודש א payment צו האבן א מיליאן דאלער insurance. ס'דא יארן וואס גייט אראפ 20%, ס'דא יארן וואס פארט 10% ארויף. אז עס איז קוקן דא אויף די chart, כאפ די chart דא, קענט איר זען יאר נאך יאר נאך יאר פון 1980, איין יאר ארויף 26, איין יאר ארויף 10%, איין יאר ארויף 15, איין יאר דאס. But רוב רובו יארן פארט ער ארויף. און אז עס קוקן אויף די top chart, אויף די אויבערשטע זעט עטס דאס, זעט עס ווי א roller coaster פארט אראפ ארויף, אבער מיט די רויטע line זעט עס ער פארט א גאנצן צייט ארויף. So דארט איז נישט מעגליך צו דערלייגן דיין געלט אויב דו טוסט נישט קיין נארישקייטן. יעצט וואס געשעט? קומען א מענטש. דא האסטו, דא האסטו, okay, איך וויל אנצינדן דא די איינער געמענטשנט עפעס charts. There you go. געב א קוק אויף די screen. Overall, overall, לאמיר גיין צו, לאמיר גיין צו monthly. Monthly. יעדע line איז considered א חודש. Overall, אז דו האסט invested אין די market, דאס איז געווען ווי די 08. דאס איז די 08. דו האסט די second. So overall זעסטו, די market איז ארויפגעגאנגען. דו האסט invested דו געלט, וואס איז ארויפגעגאנגען. אסאך מאל קומט עס ארויף, ווייל זאכן וואס גייט ארויף, קומט צוריק אראפ א ביסל. But in overall איז די trajectory ארויף. און לאמיר זאגן, דו וואלסט געקויפט דא, איין רגע, לאמיר מאכן דא א דו וואלסט געקויפט דא, און דו וואלט אראפגעקומען, וואלסטו געקויפט נאך. ווייל יעדע מאל די market גייט אראפ, איז א opportunity צו קויפן נאך פון די זעלבע asset. And this is SPY. Just, I'm just saying. פעפערקארן האט פארציילט עפעס פון S&P 500 stock market. איז דא בחורים, אינגעלייט וואס גייען האבן א tablet, לאמיר עס רופן א tablet, א computer, whatever עס איז, און ער download ן, ער קען אריינגיין אנליין, ער גייט קענען זען זיין account. קומען אין שול אריין, צוקומען א חבר צו אים און זאגן, ווייסט, ס'איז דא די און די סטאק, ס'האלט יעצט ביי 25 סענט, זיי זאגן ער האט עפעס א technology, א AI technology, וואס די סטאק גייט זיין 25 דאלער ביז 2 יאר. און דו נאר גייסט נעמסטו דיין גאנצע געלט, צו 10 אלפים צו 5 אלפים, געסט עס צוריק אריין דארטן, און ביז 2 יאר איז עס לטמיון. דאס איז מדי יום ביומו. Yep, agreed, agreed. מען גייט אריין אין individual stock. ער try ט צו זאגן, אז מען זאל נישט אריינגיין אין individual stock. נישט קיין חילוק ווי גוט דיין חבר איז און זאגט ער. קויפטס נישט קיין סטאק אויף קיין tips. Never. Yes. נישט קיין emails, נישט קיין tips, ווען איינער קומט דיר זאגן וואס מענטש קויפט די און די קאמפאני, קויף ס'אינטערעסירט נישט. מיך נישט וועלכע קאמפאני ס'איז, לויף. עטס גייטס דערלייגן די געלט guaranteed בדידי הוה עובדא. Millions האב איך אראפגעפלאשט אזוי. איך האב געמיינט איך בין א חכם, איך פארשטיי, מען פארשטייט נישט. און איז דא אינגעלייט הייבן אן אריינגעשלעפט ווערן אין די stock market, מען הייבט אן trade ן, מען הייבט אן גיין options, מען קויפט, מען פארקויפט, ס'טוט זיך, מען קען מאכן איבערנאכט געלט, מען מאכט, רבותי, מען דערלייגט די הויז, מען דערלייגט שלום בית, מען דערלייגט אלעס וואס מען האט, ס'איז. זעהסט? Not financial advice, וועגן דעם זאג איך אינדערפרי ווען איך trade, not financial advice פאר די reason, ווייל מען דערלייגט. Gambling איז שטייטס מיילן ווייט דערפון. וואס יא? קויפן steady די S&P 500 צו די Nasdaq whichever funds דו וועסט וועלן, וועט שוין ס'נאכנישט relevant פאר ענק יעצט היינט אבער מיט שוין א האלב יאר ארום עטס וועטס חתונה האבן אין א יאר עטס וועטס ענק אנהייבן אויפשטעלן עטס וועטס דארפן help וועט ענק העלפן, כ'האב דא געלייגט א טעלעפאן נומער נעמטס אהיים די paper דא מיין זון'ס טעלעפאן נומבער ער איז גרייט צו העלפן יעדע אינגערמאן וואס וויל עפענען accounts צו העלפן צו דאס גרעסערע געלטער טאמער האט מען זאל מען נאר גיין צו א professional נישט טון אליין פארוואס נאכאמאל ווייל ס'וועט קומען שטותים, ס'וועט קומען זאכן מיט וועלן טון, מענטשן וועט דיר ברענגען א real estate, וועט דיר ברענגען א בילדינג, וועט דיר ברענגען אהער, וועסט ארויסשלעפן דיין געלט עס איז דערלייגן, און יענער וועט דיך העלפן אבאכט געבן אויף דיין געלט. זאל דער אייבערשטער העלפן עטס אלע אויפשטעלן א בית נאמן בישראל, ס'זאל זיין על פי דרך התורה, איך וויל נאך רעדן נאך איין נקודה וואס כ'האב פארגעסן, כ'האב מיך יעצט דערמאנט, I'm sorry, די נושא פון credit cards און חובות, דאס איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך, מיין זון האט חתונה געהאט פאר 15 יאר צוריק, און ער קומט אהיים צו מיר אהיים מיט צוויי שיינע ice creams מיט אזא שמייכל פון דא ביז דא, גראבע ice creams ווייסט דער מיט די chocolate די heavy ones וואס קאסט כ'ווייס נישט וואס זיי האבן געקאסט, קאסט היינט פינף צען דאלער אזא ice cream, און שלום בית יו נאו אבער זיין ווייב האב איך אים געפרעגט וויפיל האט עס געקאסט, ער ווייסט נישט, וואס האסט נישט באצאלט? זאג איך האב עס אויפגעשריבן, זאג איך וואס? דו האסט געקויפט פאר דיר און דיין ווייב א ice cream און נישט באצאלט ביסט אריין אין חובות? וואס האסטו היינט אינדערפרי געבענטשט ואל תביאני לא לידי מתנת בשר ודם ולא לידי הלוותם? דער grocery מאן דארף אויסלייגן געלט פאר דיר ווייל דו ווילסט האבן ice cream? ווי איז דאס געהערט געווארן? דער training וואס אונז האבן באקומען אלס קליין קינד מיר גייען אין גראסערי מען האט אויפגעשריבן, רבותי די groceries האבן געמאכט אויפצושרייבן ווייל ס'איז געווען מאמעס וואס האבן געשיקט די קינדער אין גראסערי מען האט נישט געוואלט שיקן מיט cash אין די טאש, ס'איז נאכנישט געווען קיין credit cards, האט זיך געעפנט די סיסטעם מען שרייבט אויף, היינט ברוך השם 80% groceries שרייבן שוין נישט אויף. די point איז, you spend the money you have in your pocket. לעב מיט א חשבון, דיין געלט וואס דו האסט אין דיין טאש דאס זאלסטו אויסגעבן. די מינוט דו געסט אויס איין דאלער מער ווי דו האסט אין דיין טאש זאלסטו וויסן ביסט אויף געהאקטע געבראטענע צרות. און דא די credit cards, מען מאכט שנעל easy credit cards, די banks push ן דיך credit cards. ס'איז די זעלבע מענטשן וואס פארקויפן דיר life insurance, די זעלבע style זענען מיט credit cards. 10,000 איך זע אסאך מאל ads, 10,000 points און דאס און יענץ. שטיי אוועק פון די זאכן, שטיי אוועק. So, credit card האט צוויי חסרונות, קודם די חסרון מען פארלירט די קאנטראל אויף די געלט, אזוי ווי דאס געלט מיין זון האט געקויפט אייז מאשין פון באצאלט דערפאר, so דו ווייסט נישט וואס דו באצאלסט אויף וואס, און ס'פארט אזוי די געלט, קענסט נישט האלטן קיין חשבון דו ביסט נישט דא, און במילא קענסט נישט אנקומען צו אוועק לייגן געלט, ווייל דו פארלירסט דיין געלט א גאנצן צייט. און די צווייטע פראבלעם מיט credit cards איז, אז דו האסט קרעדיט פון 5000 דאלער, ווילסט יעצט פארן קיין ארץ ישראל, אדער ווילסט יעצט פארן קיין Europe, אדער אדער א trip צו ר' מיילעך אדער ר' שייע אדער ר' משה אדער whatever, כ'האב נישט קיין 5000 דאלער צו פארן, credit card, כ'האב credit, credit card, 5000 דאלער. האסט עובר געווען א לאו דאורייתא. האסט אויסגעגעבן credit card. Credit card interest איז איבער 25%, די ווייניגסטע, 30 און 33%. עס הייסט מיט 30% interest אויף א יאר. סאו דו האסט טויזנט דאלער אויסגעגעבן פאר credit card, האסט אריינגעצאלט 300 דאלער א יאר, און דיין bill איז נאך די זעלבע. So נישט נאר מען קען נישט אוועקלייגן געלט אויף חתונה מאכן אויף ענקער future, און גראבן זיך טיפער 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 אין דר'ערד אריין. רבותי שטייטס אוועק פון credit card ווי ווייט מען קען. שטייטס יא points לויפטס. Vacations איך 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 טו עס אויך איך פארשטיי די אלע זאכן ס'איז פיין. באט טאמער האסטו א credit card און דו האסט געספענדט איין דאלער מער ווי דיין געלט וואס דו האסט אין דיין באנק צו באצאלן ביסטו א פושע. ביסט א פושע. חינוך ברענגט די גאנצע סיבה פארוואס דער אייבערשטער האט געזאגט מ'זאל נישט נעמען את כספו לסיט מלעשו זאגט די חינוך שלא יאכל חיל חברו בלי שירגיש. עס קומט א גראבע bill, 5000 דאלער, 10,000 דאלער, ער געווען אויף א פיינע vacation, ער געפארן קיין ארץ ישראל, געפארן אין רומא, whatever, געפארן, ס'איז געווען יום טוב, איז דא די גראבע bill, און זיי איז רואיג, ס'איז 500 דאלער די down payment, די minimum payment, 500, okay, 500 דאלער, ער צאלט אזוי א יאר 500 דאלער, די balance בלייבט 5000 דאלער, און ער האט אריינגעצאלט 5000 דאלער. וואס האסטו אויפגעטון? די vacation האט דאך געקאסט by the way 20. So דאס איז א חורבן איום ונורא, ער צאלט פארדעם, פארדעם איז עס פאר ענק דאס וויכטיגסטע, מען דארף האבן א קארטל, האב א debit card, האב א debit card. ס'איז דא אמאל אינגעלייט וואס פארדינען למשל 4000 דאלער דעם חודש, טויזנט דאלער א וואך, לאמיר זאגן פארדינט 4000 דאלער א חודש, און ס'קומט אן ערב ראש השנה, מען דארף שיכלעך, מען דארף קליידלעך, מען דארף הויזן, די cash האט זיך געענדיגט אינדערהיים, ער מוז ער מוז יום טוב מאכן. נעם דיין credit card, swipe דיין credit card, פיין, אבער זאלסט וויסן דו מוזט עס צוריק באצאלן ראש חודש חשון. די חודש, קומענדיגע חודש געלט וואס דו גייסט פארדינען, טאמער גייסטו ספענדן מער אויף די credit card ווי דו האסט די איין חודש צו באצאלן, זאלסט וויסן ביסט אויף געהאקטע צרות. So זאלסט וויסן ס'איז מורא'דיג וויכטיג צו וויסן און אונז זעמיר recap ן דא וואס גייט דא פאר. לעב מיטן אחריות, spend אויף וואס דו דארפסט, וואס דו האלטסט עס איז וויכטיג, צוזאמען מיט דיין בני בית, פארשטיי אז די געלט איז נישט דיין געלט, ס'באלאנגט פאר איר, און זאלסט נאר טון investments וואס זי איז מסכים, נישט סתם מסכים, און זאלסט נישט טון גארנישט אן איר full 100% full. understanding also. אז ענק זאלן ביידע פארשטיין, ווי די געלט גייט. נישט סתם, oh, איך trust דיר. No. זעץ זיך אראפ, רעד, פארשטיי, זע די risks, וואס איז די risk, וואס איז די percentages, all that. But איך agree מיט אים. נישט קיין credit card, לייג אוועק געלט, לייג עס אריין אין the market, and you live financially free, which is huge. און אפילו מיט איר עלטערנס רשות, כאטש וואס מ'זאגט עלטערן זאלן זיך נישט אריינמישן, ווייל ס'איז געזונטער אז יא, אז זיי זאלן זיין part of it, special ווען מ'לייגט אריין געלט, און לייגט עס נאר ווי די באנק לייגט, אין א פלאץ ווי ס'איז 1000%. So דער אייבערשטער העלפן אז עס אויפשטעלן בית דין בישראל מיט הרחבת הדעת, אלע זאלן דא האבן עושר וכבוד, עד בלי די זאלסט צוגיין אונטער די חופה מיט א גרינג הארץ, האטס נישט קיין anxiety, ווייל דער אייבערשטער וועט ענק העלפן, עטס גייטס האבן געלט, עטס גייטס האבן וואס עטס דארפטס, און דער אייבערשטער וועט ענק געבן אלעס וואס עטס דארפטס, נאר געטס אכטונג אויף וואס דער אייבערשטער געבט ענק יא, זאלט עטס נישט אויסגעבן אויף פוסטע שטותים און זייטס א שומר אויף דאס געלט. Okay, אין דער recording. Oh, nice. Okay, so ער מאכט recording אויך. אנדערע Fidelity. 7 חדשים צוריק. Nice. גיי איך ענק ווייזן וויאזוי מען עפנט אן account אויף Fidelity.com. ס'איז זייער simple and easy. Just follow the steps one after the other. די ערשטע זאך איז גייסטו צו Fidelity.com. ווען דו קומסט אן צו דער page גייסטו Very nice. Okay, איך האב הנאה פון אים. He's doing the talk. He's walking the walk. I heard him 10 times already and I still like hearing him. ער איז קודם זייער smooth. ער איז זייער smooth. ער רעדט צו דער זאך. ער רעדט literally צו דער זאך. Which is, מען דארף אוועקלייגן געלט, מען דארף עס אריינלייגן אין די market, און מען דארף פארשטיין, אז געלט איז אלעס. Money is everything. Money is freaking everything. און די מענטשן וואס זאגן דיר, געלט איז גארנישט, לויפן זיי. לויף אוועק. לויף אוועק פון זיי. Again, געלט איז גארנישט, ווען דו האסט עס. איך זאג אייביג, it's all about money. But once you have money, it's all about yourself. ווער דו ביסט. און אז דו לייגסט אוועק געלט, די יונגער דו ביסט, די מער דו לייגסט אוועק, די מער די compound interest פארט ארויף, דו מאכסט מער געלט, מער dividends, boom. עס טוט פאר די שפעטערע יארן. I'm just letting you know. I'm glad I didn't let you down. אלעס גוטס, דאס מאל איז עס א winner. דאס מאל איז עס א winner. I appreciate it. Alright, חברה. ס'איז געקומען די צייט צו זאגן goodbye. א גוטע נאכט. It's קיינמאל נישט easy no matter how many times I try. But I gotta do it. I gotta do it. וויל געבן א שכוח פאר יעדער איינער, וואס דא געווען א לאנגע צייט, א קורצע צייט. אפילו דער וואס איז אריינגעקומען נאר א פאר מינוט, דער וואס אפילו האט מיך אנגעצינדן אויף אן אנדערע tab, און געמאכט מיר YouTube אן א tab, אבער איך מיין דיר, thank you. וויל געבן א שכוח פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers, and especially members, פארן דריקן דעם button און לייגן דארט אין דעם מויל. Put your money where your mouth is. וויל געבן א special, special thanks פאר Pinny פארן געבן memberships, פינף gift memberships, I appreciate it. And a special thanks פאר Gang 98 פארן שיקן א super chat. Sally פארן שיקן א super chat. Moishi 299 פארן שיקן א super chat. און נאכאמאל Gang 98 פארן שיקן א super chat. This is the, lift to the lungs, as they say, lift to the רעדל, horse to the camel, sprinkles to the ice cream. You get what I'm saying? This is what money is. Housekeeping. דו וועסט שיקן פאר די unboxing next week Monday. אבער איך pin די address דא אויבן on top. מארגן איז דאנערשטאג, so מארגן איז נישט דא קיין night live, ס'נאר דא א morning live, so we'll see you all 10 נאך 9. We'll see you tomorrow. Alrighty. Again, thank you all for being here. I really do appreciate it. And thanks, Vicky, for giving a super chat. אלעס גוט, דאס גייט down super chat היינט. So we got you. I got you. Alrighty. Thank you for the opportunity again. I appreciate it. We'll see you all mañana. And until next time, stay kind to one another. Peace.